Biyag ti tao. Ne, nakarubat ka mat gaya man lakay. Ala, agtugaw kan. Tagar mo sar kasakbe sumurag kay ti trabaho. Nakayon timangan ka na kityan nagta. Masapa lang mapanakon, taadot isambot mi nga ramidan iti opisina. Ne, nagsapa ka matan. Kat mawang pa alas 6 iti agsapa. Ada ka din kakadwam ijay? Adan. Aduda ni Jay. Isa mapanakon, tanakababain mo siya klang ti maladaw. Siin, inakon. Nanang, apayakas Jay ni tatang. Kasla saan matag anaragsak no adda dito'y balay. Kasla kanayon nga agap apura no adda dito'y balay. Saan mo't aarihan anak ko? Talaga lang nga nagagat ng trabaho ni tatang mo. Ha? Kasta ka din, nanang? Wen, Arian. O sige, mangan kakit din. Tay nakpairingin dagiti kakabsat mo. Tagigidan tayon nga agar mo sar. Siya kung ti mangayab kadakwada, nanang. At tugaw kalatan, tain nakayaban dagiti kakabsat ko. Addo ti pasaraboken ka, sweetheart. Awata mo. Adakan, William, sweetheart. Ay na, kunaklakit din no di ka umay itangag sapa. Agyaman na kadag ito'y pasarabong kanyak, ah. Maala, sumrag ka pa dito yung apartment ko. Wala. Dito yak pala. Madam nga maakto na sumurag iti trabaho. Wala. Mailiwakan ka, William. Kaya't kapay akasarsarita kan makadan na, iti uray sumagmamanula kumakan ito. Di kagdanag, Carol. Upak itati iliw mo kanyak. Agyaman nak iti oras nga ibingbingay mo kanyak, sweetheart. Agan anad ka laang, ah. Tama nga numakadlaw ti asawam katagis kandalo. Nakababain. Laglagi po mamaysa ka, maestra. Wen, sweetheart. Di kagdanag. Awan to apulos ti maamuan ni Vina may papan ka data. Nasayata dakan, William. At dadagiti ilipas tayo trabaho ita. Agong unat itay ni boss. Ito nagladaw ka manen. Ang dapay namin napatagay na ramid ko. Isa naladawak, era. O sige, tagtrabaho ako. Pagpalawagag ton ka ni boss inton makita. Sige sikat yung magaam mo. Ngem, sa di mo namin tinapanam. Basta da napatagay na si Kasok. Malakit nagtrabaho tan. Tapno ado ti palpas. Madamdaman ton ti panagin historyata. Rabi imanen. Kanayon latan amala daw ti asawak nga agawid dito'y balay. Nasapa apong ampanaw dito'y. Di na pa yan masango ang kasarita dagiti anak mi. Oh, kasla kayat ko ti agatap. Ngamlaplap dakla ang tibagik. Tama nga nupod numot ama kumikum laang ti asawak iti opisina da. Nana, awan ka di pa yung tata? Ay, awan pa'y anak. Maturog kanwan. Sumangput tulatan ni tatang mo na madamdama. Riingan kanto. Tsak kayat, nanang. Urayak ni tatang. Kailiw ko ti panagkanta na. Sakbaya maturuga. Ngamin, sigod akan kantaan na kami kadagiti kakabsat ko. Sakbay ang maturog kami. Pinasayaat. Umay kawan. Mapantay ti silid yung agkakabsat. Siya kun timang kanta kada kayo. Ha? Agpaiso, nanang? Wen, ala, umay kan anak ko. Alas 11 mat gaya mo ni Tirabi, Karo. Mapayad di nakrining. Masapol nga agawin ako. Nagkariak ka na kita anak ko ang masapaak itang agawin. Sweetheart, mabalin ka di. Adito'y kan amaturog itang arabi. Uray italaang. Please, sweetheart. Sana mabalin, sweetheart. Amagan makadlaw ti asawa ka. Nagrigat mo ti kastoy. Ilimlimad ta ti relasyon ta. Kumay, datalaang ti nagkagasat idi. Tapno saan masapul nga ilimad ta. Sana bale, umayak tumanan inton bigat. No, sana ka makaumay tagsapa, umayak tumanan ni Tirabi. Masapol na aganos ta. Dapat sana mabalin na may baskag ti may papan ka data. Sigurado adak kalagulo no kasta ti mapasamak. Sige nga, Rod.
Ngam ikarim agsubli ka dito inton bigat. Urayon ka, William. Agyaman ak Vina. Makapagsarita tamat laing Nabayag at dito nakapagsara ka kastoy. Umayak kumay balayo. Yung basig nag-amin do oras ko. Makumikom kami ngamin ijay opisina. Wen nga rod Era. Kailiw ka paikit din. Di mo masarsarong karan dagiti anak ko. At ang dulatal daw ay umay ko. Kinapudno na. Kay hili kumit itan ang makita. Wen umay kan tulatag pasyar. Angam, nasapa ka mo tarim mo riti opisina yung ita. Apay, di ka mo't nag-overtime? Awan overtime ita. At dadagiti ang daw na ag-overtime kami. Yung saan mo na kanayo? No, dalang masapol ng isang butmi nga aramide. Ha? No kasta. Saan nga inal daw ti overtime yu? Saan? Sagpaminsan laeng. Anya? Agul-ulbud ka di ti asawak. Oh, sapay lang ko matabidot ti atap ko. Diyos ko, isurom ko madaramidag. Andan ti asawak. O, Vina. Anya pa lang tiraramide. Rumbang kuma nakaturong ka ita. Adalang man tirabi. Nasayata si Mangpat kan, William. Talaga ngamin nga inuuray ka. Adda kayat ko asaludsudan kan ka. Ha? Anya na ita? Ala, ibaga mo ito ni napanlugak. Kaya't konti na. Napatid kami kadipay a pamilyam kan ka. Anya ka din dahit asal saludsudan. Siyempre, napatid kayo kanya. Tada kayo ti pamilya. Nukas nga rod. Apay adi mo man la maibingayan iti uri basit lang nga oras dagiti anak ta. Ha? Masyanak ngamin kadakwada. Takanayon da nga urayan ti panaghawid mo. Ngam kanayon ka matamarabian. Nagkapom ka di talaga. Di ka di makaawat. Di mo timbagak nga overtime ak. Narigat ka di amaawatan dahi ta, Vina. Para mo't lang kada kayo ti kasto yung aramidag. Sika kumamot tin ati makaammo amang ipakaawat kadakwada ti dahi ta. Nangruna ka ni Arian. Kabuta iso ti inauna. Apay, si kakadilaang tagov overtime, William. Da kami amin Kasta nga mintibilin ni boss. Apay nga rod asaan mo ta nag-overtime ni Era. Ha? William, nagsarita kami itay laeng. Sagpaminsan kanulaang mati overtime yun. Basta siya, pudno ti bagbagakin ka. Adagan ka, no, sino ti patyam ka na kami Panang dadaal ti kastang ibagbagada. Di mo patpatyam dagiti atat tao. Era, mabalin ka din agsarita ta. Oh, anyan pagsaritaan ta, William. Umeka, rumarta di ti opisina. Ijerwar ti pagsaritaan ta. Sige nga ron, sa nabali. Gaputa lunch break magtan. O ala, mapantangaro di ti may sa restaurant di ta sila. Anya? Kasano ang naramid mo ti kasjay ni Vina? Nagsayata tao ta sawam. Kasla mapampanunot ko asinaan ni Carol, friend. Ang mga nudak-dakas ti mabali na mapasamak. Ako na nangamin nga agpakamatay na panawak. Ke, anya nga ron ti plano mita? Makadkadlawan ni Vina. Amok tayo ta. Kaputa sa bali nagititig-tignay na itinauti a panagsarita mi. Ano may sa? Masyanak matlahan ka nagiti anak mi. Ay na, William, agpanunot ka na imbag. Saan pa yan naladaw ti amin? Di mo kumay palubos amarak-rak ti pamilyam. Gapulang iti basol nga ayan ayat yu kini Carol. Ngam sigod nga gayan ayat kami. Ituloy mila tinaputag ini ayan ayat mi. Ngam saan kayo ang nagkatuluyan? Kaya't asawan day ta, asal ada kayo tinaikari aparay titungkal maysa. Minamaag day ta nga ayan. Agpanunot kayo kuma, William. Kasaritam ni Carol. Kaya't ilintag yun, ti kamalian aramid yo.
tata, imbag man ta nasapa ka ita nagawin. Ngam nakaturugan dagiti kakabsat ko. Inururay da kamatla itay. Aryan, anak ko. Amom tatang, ipatpatag da ka unay. Sapay la ko ma, tagsublinti sigud apam matag mo kada kami. Ipatpatag kayo talaga. Sino nga minti nang ibaga, asaan kayo anapatag kanyak? Awan tatang, kinapudno na. Kanayon nga ibaga ni nanang anapatag kami kan ka. Ngam, sabali mat nga minti makitkita kan marikrik na. Gistay nga min awanan oras mo kada kami. Saanan akas idi at talaga amarik nami ti pamatag ti maysa nga ama. Aryan, pasensya ka lang kuman, anak ko. Talaga lang kami na makumikumak iti trabaho. Ayang ikarin, sunitak na itinagkurangak ka na kayo. Ipatpatag kayo unay, anak ko. Pangasim ko makarol. Saan mo nga i-post na itiladawan tayo ti social media? Di mo kaya tim ibabain? Ay, ayatan ka unay, William. Tsak kayat ti mayadayukan ka. Pangaasim ta dinak panawan. Ngam husto ti kunan era agayo ko. Awan ang pulos ti nasayata banagan ti basol a relasyon ta. Kunak mano ay ayatan nak, William. Apay akas tamat ti magbagam. Carol, masyanak ka nagti anak ko. Awan na pulos, oras ko kanakwana. Di na kasinaan, William. Tano aramidam ti kasta. Awagak ti asawam kat ibagak ti may papaniti relasyon ta. Anya? Saan? Di mo aramidan ti kasta. Ang mga dumikar ti sigod na sakit ni Vina iti puso, numaamuan na ti may papanakadata. Awan bibiyang ko! Basta no ipilit mo ti kayat mo, aramidak ti imbagak. Anya? Ti awanan bain a lalaki. Talaga di na sungsungbatan ti text kan awag ko kan kuana. Kan manon nga aldaw adi imay dito'y dagos ko. Sanyag sigurado ti awanan bain a lalaki. Kas jay laka-laka kan kuana ti panangisinan kanyak. Di naman la panunutan matiriknak. Awagak pa'y maminsan. No talaga di na sungbatan. Agsagana iti aramidak. Abay, pinayaban dito balayo, friend. Kupit ti barukong ko. Gapo ka dagito'y amakit kita. Ha? Anya dahi sa aladawan? Ladawan daw, William, kan ti babae na. Ha? Kan adda pa'y video da adwa. Nangalaang kadagita. In forward ti babae na kanya kera. Anya? Marigata nakagangas. Tulungan ako ma. Vina, tinasayaan. Itaregalaangan iti ospital. Ala, mangan kan, anak ko. Manual dawon adi ka mangmangan. Awan ganas ko amangan nana. Nabayag nga minan nga ibagbagak asinaam dayjay a William. Nasaan nga agnanayon ang matagikwam. Tadakit nga rod pamilya na. Apay-pay lang amin anam ambok dayjay at haunanang. Apay-pay lang amin na nagsabat ti daalan mi. No sinaan nagmatlagayam. Aklonam tigasat mo. Ta sinarrak mo dayta. Binagbagaan ka iden. Ngam dinak mat dinangag. Kastoy kanya talaga. Tigasat nagiti kirida akas kanyak. Mangnamnamalatan iti awan. Nala, pag nakmam dayta na pasamak. Amum no sumaruno. Di kan makirelasyon iti adasawa na. Tauray anya tararamidem. Di mon tumabukudan apulos. Kan kang runaan ti amin. Baso iti namarso at ikasta. Pagbabawyam ti inaramid mo. Kat mga barwanan ka anak ko. Intun sumaruno. Pilyam tuntay lalaki nga awan sabit na.
Anya tinapasama ka ni Era. Apay ngayon tarayo dito ospital ti asawak. Naatake ti puso ti gayem ko. Gapoy ti kapit mo ani Carol, William. Anya ti kayat mo asawan. Impakita ni Carol lagi tila dawan ken video yu adwa. Anya. Inaklon na nga da relasyon yo. Oh, Kasta unay asakit tinakan ni Vina. Iso at timbikar man ang tisigo da sakit na. okay. Anya nga rin ti kasasad ti asawa kita. Nakasaritam ka din ti doktor. San pa'y? May kararag tayo langan. Asapay guma. Ang malasatan ti kayim ko ti kasya na pagtingna, William. Diyos ko. Agbabawi ako ng gapoy tinaramit ko. Ikanak kumapay ti gondaway ang mangilintag ka rin tinagbasulak iti pamilyak. Nang runay ti asawak. Ikarik, agbalbaliw ako na. Pagimbagang kumati asawak, Diyos ko. Tatang, mapukaw tayo ka din ni Nanang. Mas nagkararag tayo latta anak ko. Patsyak adenggan ti Diyos ti kararag tayo. Ipatpatag ko unay ni Nanang, Tatang. Diyak kaya namatay. Pagawanan na kanak ko. Basol ko ti kasya nagmanagan ni nanang iyo. Basta inton makariing ni Nanang, saan niya ko man napaspasakitan, Tatang. Ikarik anak ko. Sulnitak amin ang nagkurang kada kayo o pamilyak. Pakawanan na, William. Diyak matimpagaro pa kas di ti pagbanagan ti asawam. Nakakaasi ti lang at ti asawa, Carol. Masyanak unay karag ti anak mi. Kapunta sangit da sangit. Di da kaya ta mapukaw ti inada. Pakawanan na, William. Siyak ti makagapuno apay ang napasabak ti kastoy ti asawam. Umadayo ako na tapno makapangrugi kayo manan. Magyaman na, Carol. Sapay lang ko ma. Masarakam tumadlang kilalaki at talaga aparakin ka. Kumustan tirik na, Vina? Nasaya at matan. Ngam agkapsutak. Tunggal malagip ko tinakita kaladawan kan video yo iti babaeng. Pagawanan na ko ma, Vina, asawa. Aminado ak, iti basol ko. Nagpintutak. Nailaw anak. Nakasagana ka magsulit iti aduan ang kuranga ka na kayo pamilya. Nangrunakan kang asawa. Ay ayatin ka, Vina. Pagawanin na kuma. Awan ti amok ang nagkurangakan ka. Inayat ka iti gusto. Impayan ka iti anak. Kan impamaysak tinangasikaso kan ka nga asawak. Gamno apoy naramid mo ti kastay kaniyak. Sorry, bakit? Sorry. Nula sulisog ak iti awis ti rasag. Nailaw anak. Naamiris kong tibintod ko. Iso, pagawanan lang ko ma. Ayayatin ka. Vina, asawag. Ayayatan ka, Mad William. Iso na apektaran na iti husto. Tanalaus ti panagayat ko kan ka. Nagsakit ti naramid mo. Ngamno ko naman nagbabawya mo ti amin. Sige. Ikat ka pa iti may sagon daway. Basta ikariman di mo ulitan ti naramid mo. Wan, Vina. Wan. Promise. Ipatpatig kayo karagit anak ta. Biyag di tao.
Gari lakay. May kawa kami iti anak tanodakan iti adayo. Ure siyak may kawa aklakit di Diyos to. Kailiw kayon to iti anak ta. Basta gan anad kay ti pagilyan apapanam ha. Wen, promise. Para kada kayo iti anak ta. Ure ba't na kayo Pagananod kayo iti anak ta. Aywan, inagtugaya man sukunan ni nanang. Tapno adakan kadwayo iti balay. Ha? Ay, uri saan ko man, takaasimot. Bakit tinan? Nabigsapay ni nanang. Kabaalan na pa'y tagtrabaho iti unag ti balay. No siya kamay sa, uri saanan? Takabaala ka tari patuan ti anak ta nga uri awan kadwa. Basta ayabak ni nanang. Tapno adak katulungam iti balay. Anda kami Maylin, kadwak ni nanang. Ay na, kumusta kayo nanang? Agmano Kaasyan na ka ti Diyos, balasan ko. Ala, sumrak kayon. Yagyo day tabagyo nanang. Taipan ko itagbalin asiladyo diti balay mi. Ay na, agyaman nakbalasan ko. Ala, agina na kayuan. Tabangan kayon to no madamdama. Hoy, nanang! Aldawon! Apay di ka pilagri ngaya? Ay sus, ni Maylin agong unget sa amag. Nanang! Bumangon kayo mo dito na! Aldawon! Apay, may kayo dito, datang dunya. Ay sus, delikado. Apay ngay akas tamot tanday taman ukang kao. Ay, bumangon ako na. Ay. Sana mabalinti kas nga istalyo. Isungaron ngayon may kayo dito, balay, tapno tumulong iti trabaho. Ay, pasensya kan balasan ko. Diyak ngamin unay makaturog iti rabi Isuan aladawak anak ka rin. Na ikaw ak ngamin tasabali abala iti nagturugak. Nakaluto akon. Nanganak pa yun. Iso batang yung mga rutagin na ako nagdalos. Nawatan niyaw. Ha? Uwan, Maylin. Ay, mangkita ak man iti lutok dito'y ref. Di kayo lukat-lukat dito, Rep! Ay, nakigtutak pa eh. Itay pa'y lapal-paliwan kayo, Lukat kay malalukat dito, Repon. Madadaalay ta. Sa pinakangingni na. Kan nagastariti kuryente no lukat kay alukat. Ay, kwa. Mangkita ako maiti ilutok asidaan tayo balasan ko. Katuraya masyak ti mangirwar iti lutuan niyo, Di ka agpakalay nga manglukat-lukat iti Rep. Ay, sorry, Maylin. Alalaglisi ka dita. Tasyak ti mangirwar iti lutuan niyo. Maylin, nangagkuti pa ng bugbog kaw mo iti katugangam itay. Apay manan? Masurunak. Lukat iti Rep. Pagbalinan na mo na kabinet, Rep. Di na mo tararamidan na. Barbaryuti ka talaga. Ignorante. Saan ko maakas ti panagsasaom ijay katugangam? Di ka lamaas yan. Bakiten tampay laang. Respetom kumamot ading ko. No apay mo ngamin ngayon kuyog di asawak ti inana dito'y Di na bagay tagna di ti syudad. Ignorante. Pati rice cooker, di na among awsaran. Dadaulan na lang ti kagawaan mo kasjay. Katno din mo, sikan ati mga ramid, ading ko. Saan ang masapul abugbog kawam? Ta saan anasaya ater aramidem? Kasanon no agipulong iti asawam? Ay namanang, din tumakapulong day jet awan cellphone na. Di nanto pa ang ultimo ag cellphone. Basta sardengam nga umungtan ti katugangam, Maylin. Respetom kumamot aji katugangam. No adda di mo kayat, ibagam itinasayaat. Di mo bugbog kawan. Maylin, balasan ko. Kasanong aramatan di washing machine. Aglaba ako ba? Ngamjak met amaw. No kasanong aramatan di washing machine. Di mo amo nga usaran day jet automatic. Suro man balasan ko. Ay na, narigata masuro day jay. Nang runa no kasken ka. Iso nga igalgal mo lang nga dagiti murang. Laba ako mapay dagiti ulas, kan ap-ap ti kama, kan ap-ap ti sopa. Ano sa magalgalan? Tadyak kayat nga ipaaramat ti washing machine kan kananang. Amang ano dadaulam. Ha? Alalahin kaglaban. Galgalamon. Kan umalpas ka nga glaba,
Agluto kan tumatan, tapaturogak ta anak ko. Paturog ti anak ko kunana. Ngam isumat ti matmaturog. No dinan mapaturog ti apo ko. Isun ti maturog. Ay, kunak no nasimput day ta amanugang kaw. Ngam saan mat kayam. Hello, Lakay. Kumusta ka, ditan? Nasaya at kasasaan ko dito ba kayo? O ano bang mga pagdanagan nyo kanya? Kayo nga, kumusta kayo? Ni Nanang, kumusta mo tayo? Nasayaat kami. Kastamatan ka ni Nanang. Jack nga rin pagtrabahuanan. Tama siya nakkankwana. Angam no daduma, agpilit nagtrabaho. Baybayam, no kaya't nagtrabaho. Tapno sana, maburing dito balay. Wen, Jack unay pagtrabahuan, tabakutan. Nalaka mabannog. O sige nga ron. Umawag at lumadamdama at damit aramidag pa kayo. Bye! Bye, Larry! Mabitla ang balasan ko. Kasarita kumapay ti anak ko. Awanan na! Nagladaw ka ngayon masidagan. Busy dyan akyo. Ay, ado kumati kayat ko nga ibagakon ko, ana. Anya ti ibagam, ipulong nak. Ibagam anawyo nga, kasta. Ha? Pag-asam tagipulong itasawak, tadakas ka kanya. Ang sa bagay, di kan tumakapulong kan kuana. Di kan tumakaigam iti cellphone. Kan oray man makaigam ka, di mo matlam mo nga ramatan. Ngamin, ignorante ka. Agawid ako man ijay probinsya, may balasang ko. Ay, awan tagawid! Apay, marigatan ka ngagtrabaho dito ay. Di ka katagyaman ta napintas ti bala pag nanaadam. Naimas pati kang kanum. Sa anak anairuam dito, balasang ko. Kayat kunti agawid. Basta di ka agawid. Uraya man nilari ti mangibagang agawid ka. Saan man na natangkan ti ulong, nana? Apay, di ka maasyan kininanaingga. Nagado di lablaban na. Kat di mo mat iparamat ti washing machine yo. Di na mo nga ramatan day jay manang. Intun madadaal di dakdakkel ti gastos. Sapay nagnina ti bayad ti repair. Isurum no kasanong ano. Mabalin ka di manang. Di ka man nagpakalay nga mangisuroy taramidok. Ha? Sana ka putay ni inauna kang siya kakunam lang asino kamut na nakalalay nga namang isursuro kanya. Saan ako na nga uwi nga basit? At danakam ko manang. Nalalay nga akto pa dumiskarte iti biyag ngam sika. Ala, makaamu ka no di ka dumngag iti pang magbaga. Talaga adi mo maikat ti kinangato ti pride mo. Kanti kinabastos mo asumong sumbat. No di mo kayat nga gungetak, di kag pakalay nga mangbagbaga kanyak manang. Tadanakam ko. Ala, di mo panunutan, timbagbagat ya adim kan kanak ko. Si kamot na ti marigatan, no ipaunag mo dagid yung imbagbaganakan ka. Nasakit anak lang amin iti kasya pa nagsasao ti kapsat ko pa ma. Uray kumano sa anak nga inaunang iso. Ang bumad ti style di kapsat mo. No mabagbagaan, umingar dagos. Di na kaya ti matubtubngar. Kanayon na nga ibaga nga adanakam na. Ngam no talaga nga adanakam na. Apay kas jeter aramidan na iti katubangan na. Di lang maasyan ijay bakat. Kanayon kumata bagbagaan. Ngam pati siyak nga amayo, bugkawan na. Talaga sa balik ti ugali di kapsat mo, anak ka. Ni, aldawon na nang apay anak kay dakay pala dita. Nakakukot kay kidin. Maditilit na balasan ko. Kaslag guri-gurak. Anya? Anya tinararamid yu aya? Apay nga gurigur kayo. Naglaba lang ba't ito? Ay di pagpamparti pa naglabayo. Tawan pa kay naigan dahi ti pa naggurigur yu. Talaga siguro mo ta kinaptan na kayo ti trangkaso ah? Saan man natilay ras-rason yu mo? Pasensya kan, Bailin. Diyak pa'y lang makatrabaho. Bantayan yung arut po ko yu tarumwarak. Papanam. Di yung damagan. Apay masapul ang maman nyo aya. Basta da pa panak. May papaniti trabaho na ito eh. Bantayan nyo dapo kayo. Oh, adoy nana. Inggatangan kayo iti agas yo. Tapno bumaaw ti guri-guryo. Ay, akyaman akbalasan ko. Ala,
Mangan kayo nga rudan, saka ito agtumar nana. Kaninyo ti in-take out ko nga arroz kaldo. Agyaman na, balasan ko. Awan anyaman na nana. Alaag pa'y laang ti ka anak ang ijibalay. Tapno makaina na kayo ana imbag nana. Ay, kaya't kunti agawid ijay probinsya may balasan ko. Ha? Hidyak kaya aton ti agnaot dito'y. Agawid ako man, ngam di nakpalubusan ti kapsat po. Ala, agpaimbag kayo pa'y nana. Tano na imbag kayo dun, saka ito agawidan. Agam, di nakbat palubusan ti kapsat mo, balasang ko. Siyak ti makaam mo, nana. Maylin, hindi mo't laging bagan ni nanay ka. Apay mo pa doktor mo. Pambar na lang, dayjay manang. Masakit at talaga ti katugangam. Pagasam ko ma. At damat kwarta yung agasawa. Nalawan-wanan, pagasak. Pumanaw ka nga rudan, tamakarangrang ka manang. Problema k daytan. Di katugangam man ti pakibiyangam, sana ti katuganga. Agawit kayo nga rudan, nanang. Wan, balasan ko. Nga mabalin ka di, nga intun agimbagak sa akto agawid. Itan ti panagawid yo, tamang ano niya ti mapasamak kada kayo dito balay. Diyak kaya ti mapabasol, no dadaki sa mapasamak kada kayo. Diyak ka ba ulan ti agbiyahe, Maylin? Itulod kayo di terminal ti bus. Ipalugan kayo. Isa di kay madanagan. Hello, Larry. Nasaya tayo mawag ka. Kwan, ni Nanang. Ha? Okay ni nanang. Agpilit nga ron nga agawin. Iso nga intulod ko na di terminal. Anya? Okay ka no? Tsak man mo. Maburing ka no mo dito'y balay. Saan ka no na irwam dito'y syudad? Birukan ka no latta ti bagay na ti klima iji probinsya. Anya? Sapay awan pang kunta ka kay Kuana. Ay, di ka mandanagan lakay. Impalugan kon iti bas. Sana mapu ka dayjay. Imbagak iti konduktor ti pangidis sa agan na kankwana. Nala, di ka madanagan. Natalgad ti kasasaad ni Nanang agawid ta impalugan ko. Diyak mo mabalin alapdan ta mga nuguraan na. Isa pinalubusa ko na. Agkapsutak at talaga. Kasla maulawak pa eh. Ay, Diyos ko, di na ko mabaybayan. Tarabayan na ko ma. Iti pa nagbiyahe nga gawin. Ana, babalin ka dito makiabay ka na kayo. Nay! Auntie Inga? Ha, si kamat gayam dayta, marlon ka anakan. Naggapuan nyo, auntie? Ijay balay da insan mo alari, barong. Si ka, nagkapuam. Ada ginatang ko aloti dito, auntie. Kahit madama ti panagpatakder ko iti balay. Agure kayo, apay kas kakapsot kayo. Masakit kayo? Ay, maulawak balong. Tulungan ako ma. Ano? Ha? Auntie! Ay sus! Napukawan na ti puwet niya, auntie. Bagkatagtaypan ko iti ospital. Agyaman itipan ang tulong po kanya. Awanan niya man, auntie. Ma-confine kayo kano kung nati doktor. Tani, nakapsot kayo. Ken alaanda kayo ti laboratories. Pasensyakan ka, anakan. Nakontak mo ka din ni Larry kasinsin mo. Inchat ko, auntie, ang hindi na pa'y nabasa. Busy siguro iti trabaho na. Kaya't ko ang akasarita ti anak ko. Wen, auntie, urayan tayong agunlay ni insan. Ta siguradong umawag dayjay. Apa man na mabasa na ti chat ko kun kuana. Hello, Insan. Kumusta ni Nanang? Hello, insan. Masaya at tayo. Medyo nakapsot pa eh. Kaya't nakakano makasarita ni auntie. Sige man, Insan. Hello, anak ko. Kumusta ka, ngay? Da kayo tirumbang nga kumusta ek Nanang? Kumusta kayon? Kastoy, pumigpig sa ako, nanak ko. Apay ngamin ngagpilit kayo nga agawid. Ket madigayang tirik nayo. Naku na ti asawak nga ipilit yung kano ti agawid iti probinsya. Kumabay kaya ti agawid, tama di tiring na.
Pinilit na ti asawa man ako. Anya? Pasensya ka na nako. Hiyak ko makayat ti agsaw. Nung masapol ama-amuam ti arami ti asawa. Ah? Anyat kayat yung asawan? Wan, puno. Talaga kayat po ti agawin. Tayak maanusan ti aramidan ti asawang kanya. Nung naira na ang nagsakita, iso nga itantan ko kumapay ti panagawid ko. Nung pinilit na ti asawang pinagawin. Anya? Saan ko apadpadaksan ti asawa, anak ko? Nung saan na nasaya at iman na kilangan na kanya. Kanayon na kabugkawan, kat pagsasawan na kita ang kakasakit. Kasta? Hadakan ka, dumamati kawin mo saan. Asawam ni Maylin, kat maawatak. No iso ti mas isakit mo, anak ko. Basta siya, agsasawa iti butnaw. Saan mo nga ugalit ang parpuat iti sarita, anak ko? Nana? O sige, tag-emergency at nga gawid, Nana. Ngam pangasyo, di yu ibagbagay ti asawak ti panagawid ko. Ante, makarwar kayo dito ospital. Nakunan ni Insan Larry, gagsubli kay kano iti balay da. Anya, ay saan? Diyak kayatin ijay kaanakan. Basta kasta tibilin ni Insan, ante. Agawid kayo kano ijay. Tauraan nyo ti panagawid na dito'y Pilipinas. Ala, laba mamin dagita. Tapno daganas mo nagsubli dito balay. Kan uray ta na imbagan kan. Inutek ko mati aglaba, balasang ka. Tapno sa anak ang mabiglaan. Sana mabalin? Kanon to pa amalpas dagita no iniinutam. Sana si kati matungpal? Maylin, medyo nakapsutak pa ngamin. Ang mga numabag na takbalas. Magtangkan mo ti ulo mabakbakutanan. Ay. Sudan mo yun! Lari! Ada ka! Kasta gayam tera aramidam iti inak, ha? Ay, Lari! Plastik ka nga asawa! No nakasango ak, nakasaysaya at ka iti inak. Ngam no awanak, parikatong gayam iti trabaho ni nanang. Ni, saan na pud no dahi Aday mo na, Lari? di nakarakupan. Lari! Takno ibagakin ka. Ti inak ti kapatgan iti biyag ko. No pagpilyen nak, ninanang ko ti pilyag, tadyak pagan ano ti pakitang tao nga asawa. Lari, pagkawanan na ko, ma. Wala nanan, yung pakyo na iti kawasyo, tapumanaw tayo nito. Agawid tayo iti probinsya. Apay akas jay. Siyak ti asawa. Apay ajay ina na ti pinili na, papa. Natural adya ina na ti pilyen na. Tanagbasol ka, anak ko. Sa nagaputa asawa na kanilari, kat si kanti kampyan na iti amin na banag. Nga oray agdadata mo, itanagbasol ka. Papa. Panunutem ti bintut mo. Kat mo talaga napatag ti asawam kan ka. Agkid daw ka iti pamakawan. Parang ikan nakapay iti may sagundaway. Lari, please. Urnusan ta ko man ti amin kadata. Diyak kaya't na marakrak ti pamilyata. Kasanon ti anak ta. Pagkawanan na ko, ma. Sana sakti pagkidaw may ti pamakawan. Ninanang, Maylin. Kat numapakawan na ka, nasayaat. Ngam no saan, nadingita. Lari. Kat no bilang mapakawan na ka. Sige, ikang kapay iti may sa agundaway, Maylin. Basta agkari ka adimon ulitin ti naramid mo iti inak. Wen, ikarik, Lari. Sana na maulit tayo, Jay. Nakasagana ka mang sulniti di nagkurang ka ni nanang. Pasensyakan, ngam napatag ti inak iti biyag ko. Ado ti nagdaldalanan ti inak kanya. Ado a sakripisyo ti naramid na. Tapno maikanak lang iti napintas sa masakbayan. Agmaymay sa ti inak anang isakad kanya. Isu nga amok amin ang nagdaldalanan na. Kat no adda mangulpit kan ko na. Nadingitak, ng siyak ti makalabad na. Nga uray pa'y si kaamis mo nga asawa. Promise, Lari.
Sana na maulit na Jay. Ipatag ka na si Kaswal ko na naimbag ni Nanang. Biyag, di tao. Sheila, ag-overtime ka pa di? Ibagbaga nga min ni boss nga da ka no overtime ita. Saan tayo nga overtime? Panagkari tayo kada manong Rhea sumabat tayo iji buffet. Kas pang welcome dinner da dayjay kada tayo, isama pan tayo. Ay sige, takasaok ni boss, bareng palubusan na tayo. Ay, nasayaat mat no saan tayo nga ag-overtime. Tani, marik na akong tibanog ko. Cheers! Para ka nagiti ka barbaro akatrabahuan tayo. Sapay kuma, tamagon uyo ti arapapyo para iti pamilyayo, kan para iti bagiyo. Cheers! Mga new friends, pasensya kayo, medyo nalatawa. Nagpauitak pa yung amin iti allowance di kakaiso ng anak ko. Awan problema. Ay, isugayam ni Sheila. Isumot ni Melly, ni Ana, kanda iti daduma pay. Adapay dita ni Maria, Hello, Syakmat ni Nestor. Kamaudyanan ha, naagtaan tayo maglayangan iti katrabahuan ang napipintas. Sana puro barako ti makikita. Naangaw ka matgayang manong Nestor. Ala, ingka kiti mangala iti kanamon. Sana tila ibagbagam. Ken may sa addan asawa ken nobyo dagita. Ha? Ha? Asino ti kadwayo asim mangpud, Daddy? Di ka natagar yan, anak. Ay, nandiyan di makitam. Di may ibagbagay ti sa balay. Ha? Iso ni Nanam Akaril. Maturog diti balay. Kat di mo ko maibagbaga iti sa balay. Nga da pinaturog ko a babae di kay Wen. Daddy? Anyat sang-sangitam apo. Ibagam kuma. Ni Daddy, Lola. Apay ni dadim. Anyat inaramid na kan ka. Ada nga mininsang put na babae ijay balay. Kat maturog iti silag da Daddy kan Mami. Anyat. Jak amo no ibagakin ni Maria nga anak tati imbag ati apo ko ta lakay. Kat di bagam no ilimid mo. Kasla kun konsinti mo, day manugang mo, lakas ka. Lakay. Nagpuskol kit di ti pa nagropro para di lalaki Di pala sinaan di anak ta. Total saan na ba ta nagkalay siya? Ay, amangan no ma-stress di anak ta ijay abroad, no maamuan na tar-aramiden ti asawa na. Basta'y bagam. No di mo kayat nga ibaga, siya mang ibaga. Kan alaan tan di apo ko tayo di dagusda. Sana nasaya at tikas di makikita na nga aramiden ti amana. Maria, nalpas mo ka din jay papaaramid ni Boss kan ka? Wen, umakarak to iji bangir, kalpasan ti pangaldaw. Talagang ipaparash ni Boss Nangag ko nga ibagbaga na iti nga umay ka no di manager no bigat. Saan na bale? Malpas ko dahi iti agmalam. Agpakada akto. Tadyak kaya ti ag-oti. Naurnong timurang ko. Awanin usara. Mabaling ka di akadwaan na, Sheila. Tadyak pa'y unay amo ti turturungak dito abroad. Naimbag no adda kadwak, tanaturuda. Adupay matsyar aramidak. Malpas ko siguro na dyan magoti Ay, ala nga Rod. Saan na bale? Sa anak mat siguro ang mapukaw. Ay, di Mang Nestor. Iso ti sumungan. Mang Nestor! Umay ka dito yan. Mag-isango ka kada kami. At napay may sabakan di atugaw dito Kaya pa na. Nagrigat agbiro kiti bakan di atugaw. Magano ti tao. Wen nga Rod Ay, anda ka di overtime yun numalam? Awan o ti mi alalaki ita. Ay, mabalin ka di akadwaam ni Maria? Mapan kumakano agatang iti daduma kagawaan na. Ngam di na unay kabisado ti turturungan na dito Kasta ka di. Una, kadwaag. Pambarak mo tanti agatang iti gamit ko. Ala, agkita tanto nga ron kalpasan ti trabaho tayo, Maria. Ay na, agyaman ak unay manong Nestor. O sige, urayan kanto nga Rod ijay gate inton malam, ha? Wow! Nagdakkel
mat day ti supermarket nga imayan tama nung Nestor. Nagado a chocolates, vitamins, badbado, gadgets, kan gamit apang kusina. Uy, pasig a US products na ito eh. Dito'y kami nga gat-gatang ka nagitidad dumang karkargami iti balikbayan box. O niya, nalpas ka din. Agbayad ka, tayong tamangan. O sige manong, intangarad agbayadan, tauray siya kat marik na akong tibising ko. At iti menu, mangkita ka niti kahit makanan. Kaya hindi ka matanagan, tapos siya timang bayad. Ah? Ala, kababain mat amanong. Siyak lang arudan tinagkid daw iti pabor. Siyak pa iti ilibrem. Awan problema. Basit labanag da ita. Mang Nestor, si kalangan ti agorder. Tadyak pa'y kabisado dag ito'y putahe da. Basta saan aji nagasang ti para kanya. Kasta ka din? O sige, tendak nga roda na gorder. Agyaman ako na Mang Nestor. Napsuga. Ay, kasladyak ka ba ulan ti tumakder ka po iti busog ko. Masaya at mata na gustuhan. Dito'y kami ngamin amang mangan. Basta no mapan kami iti dahi lugar. Kasta ka di, Manong. Ay, mabit na ang inakpay agsian. Urayan kan tulatan ijerwan. O sige, tayo nak mo bayan. Agita tanton ijerwar. Anyat mo paspasama ka ni Maria. Aksang-sangit mo. Sapay, tududwa kami ang nagkuyog. Manyalangan ti pampanunutan na kiti makakita ka na kami. Masit ka man. O Maria, anyat mapaspasama ka. Aping agsang-sangit ka. Agta ka din nasakit iti bagay? Nagsakit, Mang Nestor. Ha? Tiyawanan pa ingarman. Nangyawid ka na iti babae ama si Kugi di balay. Impulong kanyak ti anak ko. Anya? Ne, mabit lang. Umawag ni boss. Sumbatak din. Maria, umay ka manganan. Awan ganas ko amangan sila. Sa anak ang mabisi. Ay na, saan ka kumapapektaran iti inaramid ti asawam? Di mo papasan ti bagim. Agpatipkar ka kiti. Panubok laang na iti biyag mo. Diyak lang amin matukod ang panunutan. Noon niya tinagkurang iti asama. Awan mat nagbasulang. Ngam no apay anaramid na tikas di kanya. Apay aliniputan na. Sana maikarikan ka dayjay. Namin nasingput ka. Sana mapagtalkan dayjay lalaki. Iso alipatan mo. Sheila. Bala, mangan kakit din. Di kag bisbisinwan. Di mo baybay antibagim, friend. Para iti kakaisong na nga anak mo. Sheila, kumusta ni Maria? Masyanak nga rod. Saan sapay ang makaturturog. Basta mariingak iti rabi. Mangagkuti sa ibog na. Pinaayaban na kay office itay. Dinamag na, no apay nga absent ni Maria. Imbaga ako natipod no. May papaniti na ramid nila kain na. Uwan manong Nestor. Mawatan mo't siguro ni Maria na imbagam tipod no. Tano saan, amangan no maawol. Kat amangan no isupay taagbalin arason. Apang irilisan daken kwa na. Manang, umay ko kumalahan ti anak ko. Ladingitan. Ngam saan akayat jay anak mi nga agsubli ni Mia iti sidong mo arman. Pasensya kan. Ngam nasakitan iti husto ti anak mi. Gapo itar aramid. Pakawanan da ko manang. Saan asyak ti pagkidawam iti pamakawan. Nudikat di anak mi. Kat ladingitan arman. Saan mi nga itad ti apo ko mi. Aging gadi umanugot ni Maria nga anak mi. Talaga nga awan pa nagbaliw ni Arman. Sa bali man na babae, yung nakita ka kadwa na hindi kalban. Anya? Ay, naimbaglakit din ta saan da nagkasar iti anak da. Iso na laang tada anak da. Kaasi ti apo ko ta, no agsina da di tinadakil na. Pagan alom nga itikas dya manugang.
Ang baling na akalbaryo ti biyagja anak ta no di na sinaan na jay. Un nga rod Iso adi mo palubusan di apo ko ta. No umay alaan di amana. Bakit? Kumusta ka, Maria? Nasayata na ka umay ka dito yung dinner party ti kumpanya. Talungal dawan nga absent ka iti trabaho tayo. Awan nga rod. Ay, nakapagpanunot ako. Kan 5 antibarukong ko. Agyaman na kadagiti balakad yo. Awan na nyaman na. Ay, kayam. Uro-urayan na ka ti boss. Ada iti table na, Kasauna ka kano. Alang nga rod, friend. Kainak pa ijay ayan da boss. Sigurado ati may papan iti panagabsen ko iti talong aldaw ti ibagana kanya. O sige, Maria. Sige kakatwa. Rungyan tayo di mangan. Inak mga lay ti karnya sidan tayo. Mangala ka pa iti shrimp, Mang Nestor. Tamapan kami mat mangala iti side dish kan salad. O sige, yan tangay awan trabaho tayo yung bigat. Uminom tayo kit di. Uray kasad paminsan lang. Basta manong rin siguradom lang nga kabaalam nga i-drive ti pagluganan tayo. Ay nandi kay agdanag. Kontrolak ti aginom. Nagchat ti team leader tayo. Iso kano ti mangitulod ka ni Maria. Ala, amangan o damot dakas nga ramidan na itigayim tayo. Relax sila. Nasingpot ni team leader tayo kan baruday jay. Anya nga iti amu tayo. Baka isunti ka forever ni Maria. Sa bagay, ngam kasgayam, ikararag tayo kitya makabirok ni Maria itinapudno a lalaki ang mga yatgan kuana. Maria, kadwan nak manidyo sauna. Manipod nag-winter. Jak pa'y nagling at apulos. Win ang friend, day talagayam. Uray ta Domingo ita. Kan mesa, awan ti aramida. Daan na kan melingay. Umay da ka di mar. Saan? Tamapanda ka no maki-fellowship. Kalpasan ti sauna ta, mapantan tungat makimisa. Eksakto. At dati pang 4 o'clock a misa ijay. O sige friend, nabayag mo din ajak na kimismisa. Oh, at 20 drinks mo, friend. Naibus ka no ti lemonade. Iso nga anusan ta na to iced tea. Agyaman na friend. Ay, gayam. Kumusta kayo mutan ka ni team leader? Amo ka din dagiti naganak mo nga dan kaayan-ayat mo dito Win friend, amo pa yan di anak ko Imbagak pa yan di plano mi nga agawid iti Pinas. Sakbay nga agkasar kami dito Nakadesisyon ka kadi at talagan, friend? Amo matang, sabali ti kaugalyan da dito Win friend, kan mariknak anapod no ti panagayat ni Anthony kanya. Di ka madanagan, tanasingpet kan man nakaawat ti nobyok. Kit nakasagana amang ibilang iti anak ko, kaspud-pud no nga anak na. Nasayahat nga rod ano kasta, friend. Kat itapay lang, kablaawan kan. Kat sapay kumata bendisyonan ni Apo Diyos ti relasyon nyo. Agyaman nakmanan, friend. Kat amo ka din ni Arman nga dan sa bali ang nobyong? Jak amo, friend, tain black kun. Kanjak pulos kinasarsarita, manipod na amwak anang isang pet iti sa bali a babae ije balay. Alam mo, kasanon ngayon, no agwala, no agawid kayo. Namwak ngamin ang nagsinad a kanumot lang ije babae na. Kanimpod no kano ije babae asan nga iso ti amati sikog na. Awan mapalin na, tasaan kami mat ang nagkasal. Ibagbagak idi nga agkasar kami, ngam di na kayat. Ay, kat no kasapulan nga agkid daw kami iti protection ti pulis, aramidan mi, friend. Nanang, tatang, ay nanak ko, may liwak unayin kada kayo. Kasta kami ba't kan ka anak ka Wala Kan na. pagyamanan bikin ni Apo Diyos. Tanakaawid ka si kakaradkad. Wala nang. Ayun gayam tatang. Nanang, sumarunon to kano ni Anthony. Taada pa ing kamakam na nga aramida na trabaho na. Mapan kun to sabdan ije airport intun bigat. Sige anak. Kinun gayam. Kaya't nakakano ang makasarita ni Arman. Sige tatang. Kasaritak ni Arman iti maudi agundangay. Mami,
Sapay kumata mapakawan mo ni Daddy. Saan ko nakitawan nga agsinubyan kayo? Tinapatag, mapakawan mo. Ngamin, no agsubli kay Jabrod, makiasawa kan. Andantun sa bali a pamilyam. Ngamsyak a mabati diti Pilipinas. Ni Daddy laangan ti kapamilyak. Sorry, anak. Takas ti itinagtungpalan ti pamilya tayo. Sapay ko mata maawatan na. Di ka madanagan. Alaan kan to iti abroad, anak ko. Basta saya atam ti panagadal mo, wan? Wan, Mami. Naimbag nga orasyo, tatang. Ada ka din ni Maria? Ada. Itay pa'y nga urayan na ka. Ala, sumrak ka ba raw? Agyaman nak, tatang. Kumusta kan, Arman? Nupay na sakit tinaramid mo kanya. Sana masampol nga agsupyat. Pagsaritaan ta itinasaya at ito eh. Noan niya tirumbang nga aramidan ta para iti anak ta. Maria, talaga ka diyan na po kawan ti panagayat mo kanyak. Di na ka din maawat nga asawam. Pangasim ko ma. Ikanak iti gundaway ko amang ipakita ti panagbalbaliw ko. Ikarik, sika lang ti ayatag. Sana kong nagbabae. Promise, Maria. Nakapagdesisyon ako, Arman. Ah, Kat saan yung agbaliw ti pangadang ko. no kayat mo, agkasartan iti kabaitan na panawan. Basta agsubli ka kanyak. Sumangpat inton bigat tinubyak, manipod abroad. Umay nakidawan ti pangmalubos datatang kananang. Ta ikasar na kon iti sumaruno abulan. Iso asabay ko nga tamaaklon mo rin. Pakawanan na ko, ma. Pangasim, saan mong aramidin ti kastoy kanyak? Aklo na ka nagbasulak. Diyak nalabanan ti sulisog. Pangasim ko, ma. Awatin na kumamanan. Kasano pa ti anak ta? Napakawan kan, Arman. Ngamkas iti kinunak. Nakapangadang ako. No may papankin ni Mia, di ka madanagan. Tasya kunti makaamukan ko na. No kayat na. Sumurot iti abroad. Tamabalin kumot ngay kuyo. Ngam no kayat namat dito Pilipinas. Agyan na ta iti sidong dananang kantatang. Mabalin mo matlat na asarungkaran no kayat mo. Ah, Ngam di mo mabalin ayang wid no awan pamalubos ko. anya? Kan pangasim. No makasampol kang tumanan iti babae ang mangayat kan ka. Ayatam kuma iti napod na. Kan kang runaan ti amin. Ikasar mo. Saan nga ay ayam ni ayat, Arman? Tanarigat ti makarma. Laglagi pam kumaday ta. Di mo sayangan wano dadaalan ti panagtalag ti partner mo kan ka. Ta oras sa natadaal, narigatan amay subli dayta. Alaga gayam di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Miss Rowena Palacio. Isagsagot kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami. God bless kada kayo amin. Biyag ti tao. Oh, apay akas na tila nga masimang patlakay. Apay aya, pagdamdamagan ka. Naikata kiti trabaho, bakit? Anya? Iti kinado ti mabalinda nga ikatan. Siya pala tinikat damat. Ay, kasano nga roditan? Mangsapolak iti sabali apang gadak. Agdamag aktuman ka ni Paritino. Barang addaam muna apakitrabahuan. Ay, rumbang laang lakay. Nas ka namang sapul ka adagos. Amo mata kasapulan tayo unay ti kwarta ita. Nang runa kat agad adalan ti inaunang anak ta. Apay nga, yasikapay lang ti inikat na, pare. Tsaka mo pare. Amumutan na ganyan katrabahuak. Nagado ti sip-sip kadakwada. Sa bagay, naita ti sana nasayat nga aramid, ti may sa pagtrabahuan. Isong maya pare.
Tadamagan ka ko ma, no adda mo mamabalin na pakitrabahuan. Anda, no kahit mo, mapan kay dyan nila kay Pedring. Agsapsapon kami, regular nga trabaho di farm da. Kastaya, Wan pare, isa ano interesado ka, in ka makisarita kan ko na. Saan mo takuripot nila kay Pedring? Isa masigurado, nga umdas para ken ka, ti pasweldo na. agyaman ako na pare ha. Mapanak man nga rod ita. Damagak nila kay Pedring. O anya, kumusta? Nagsarita kayo ka din kanila kay Pedring? Wan bakit? Mangrogi ako ninton bigat. Ay, naimbag man, tawan pa'y tinabirukan na kadwana ko may farm na. Wan nga rod. Kan naimbag. Talay pag-aadagos ni Paritino. Ay, naimbag lakit din. Kunaklan no mapadasan tayo magtan ti mabisinan. Ay, jakmat itulok detan bakit? Iso apagyaman ha. Taadda nila kay Pedring pakitrabaho. Kumusta nga, ti pa nagtrabaho kanila kay Pedring, pare? Metla tamat. Iso na lang ta. Ay, Open nga tiyunay ka. uray ka sa tigagat ko agtrabaho kan ko na. Kurang matimat-mat gadak. Nang runa, gatsak lang tagtrabaho. Saan mo ta makatrabaho ni Kumarin? Tagaw, awir ka dagiti anak mi. Kasta talaga tibiyag, pare. Anda kumamot pag sideline-an, tag sideline-ak. Una yan nagagat na ita. Una, anyangay nga rod. Kadadamot nga rod, pamilya na taon. Siga mo ti masabat ko, Sandra. Nagkapom nga eh. Nagapuak man ijay turod, ading ko. Turod? Anyang itinaramid mo, Ijay? As usual, nagaramid ak iti content ko. Content? Imbag lang adda i-post ko manen iti page ko Imbag lang nga umdas nga igatang iti abasto. Kaya't mo asaman, kumit kita ka ni Tikasta? Wen kabsat, iso apadasam mo tan. Awan dakas na no ipadas mo mat. Anya ti amom ngay, no agbum mat no bilang laang. Iso apadasam mo. Oh, anya na imot mo lakay. Ginatang ko Ijay ili, bakit? Usarak man, nga groging vlog. Vlog? Win, padasag, tikas iter aramida ni Sandra. Isugayam ti source of income na. Anya? At dapat inaramid ko na page ko. Dito lagi po sa aramidak. At dapat sumagmamano a followers ko. Iso mauawis mo tiriknak nga ituloy ko. Tabarang agmilagraw. May kawan na. Awan dakas na. Nasayaat mo, tanapanunot mo day talakay. Nabuyak ti vlogs ni Carlo itay. Ni Carlo nga asawa ni Rika ti bagbagam lakay. Why, bakay? Agvo-vlog mo tanaya. Why? Adumot tayo ti agboy-boy at ti vlogs na. Sa pala ko maata, agtultuloy na ito. Hindi sana mabayag kat kumita mo tayo. Naikawa na. Ay biro kag tumama. Tabuya agtaw. Iso pa ya may nayon abuse na. Un bakay? Suportaran tayo ni Carlo. Nasaan lang nga para ti bagina, hindi ka para ti pamilya na. Opo, congrats pare ko. Apay pare, kung congrats ka matin. Congrats ko ta umano ti followers kan views mo iti social media. Oh, siga kay dimot pare. Kumikita kan samot kan pare. Ang tamot ba set? Umdas nga igatang iti kape. Tama. Bilibakan ka. Makaliliwa kami lagi ti ipupos mo. Iso ti kaya ti viewers. Ay, uwan pare. Iso pagyamanak mo ni Sandra. Pero tayo nawis na kamang rugi. Un pare. Iso itultuloy mo rin tarinog yan. Masigurado. Dakil ti maitulong ti panag-vlog mo iti pamilya. Pagyamanak pare. Nagasat ka, Carlo Barao. Tata? Manula nga bulan ti napalabas, manipo di tinangrugi ka nga vlog. Kumikita ka mo tayo. Uwan nga ron tata. Kinapod no na, jak mo't ekspektarin nga agbum ti vlog ko. Yala, itultuloy mo na ita para iti pamilya. Agyamanak iti encouragement yo tata. Awan na yaman na Barao. I am your number 1 fan. Agyamanak, tata. Naimbag ka pa'y. Baro ka na yun dagiti idea ay upload mo. Si kakit di mo, saan mo? Buy-buyak dagiti pupus mo.
Ay, ikanak man ito idea. Idea? Day talaga yun. Umay kan to ije balay kabsat. Ikan ka ito idea. Sigurado ka? Ay, agyaman na kabsat ah. Awan ang yaman na. Awan ti sabaling agtitinulong no saan ada tayo. O sige, umayak to ijayan nyo kabsat. Tani, awan mo tin mapanunot kong i-upload. Manumot tin ngal daw nga awan in-upload ko. Kaputa, awan mo kangarot idea ko. Awan parikot iti dayta. No idea laang, ado ti idea. Ah? Suportaran ka, kabsat. Ni, aldawan lakay. Di ka kadima pa nagtrabaho ita? Ay, saan ba kayo? Aginanak, mamay. Agina na. Apay, nagpakada ka kini Tata Pedre nga saan ka mapan ijay? Uri sa anak nga agpakada, ayos laeng. Awan parikot. Ikatinak ano ikatinak? Ha? Nararigan kat saan nakasapulang nga agtrabaho akpay kankwana. Sobrang tikit kita iti panagva-vlog ko. Ay nasaan kumamata kasta alakay? Rumbang lang agpakumbaba kalata. Oho? Ngamin, no saan ka nag-vlog, aging kay ta, no mano ti matmat gadam iti farm ni Tata Pedring, isulat ta. Ni, kanya dito nga ipagbaga mo? Lakay, kasi tinakunak, naskan nga agpakumbaba kalata. Di mo itulok abaliwan ti kwarta ti ugali kan kinataong. Nagadungay bagbagam. Makauma. Amom lakay, at ti mang ibagbaga alimastog kanumatan ni Carlo. Ha? Wun, san lamay sawon no dwati nang ibaga kanyak. Apay ka na pa kahit? At dapay ko nagkuna kanyak. Asinong batan na kano ni Pedreng gapula ang tainungtan na. Asan kano ang nagpakada asan ngagtrabaho. Anya? Jak ninamnama ngagbalbaliw ni Carlo. Intulok na mo na binaliwan ti kwarta ti kinatao na. Una yan ni Carlo. Sana nasaya at kas niya nga raramigan na. Panagpakumbaba kumalata ti kang runaan. Saan ko mga paituray dan yaman na kinabaknang. Napanak na ti birthday di Rabi, jayan ni pare Gary. Di ka pati may pare? Sige di mait. Among matadya kon umat atindar iti kasta pasken. Ha? Ay na, numapanang iti pasken. Amapan lang makipangan. Oh, sana rin. Anya? No kahit ko timangan pare. Di mapanak langin gumatang tasya kung taglutaw. Kabalak mo ti gumatang iti anyaman ak klas ti makan. Ha? Puno ti bagbagak. Makan man ano anyaman di ta agamit. Kabalak agatangan itan. Anya? Iso adya kon mapan iti anyaman na pasken. Ulitat pare. Kabalak ti gumatang iti anyaman a foods. Ay na, nakagatang kamugaya mo ni Tibarualugan mo, Carlo. Wala na. No ti panagkunayo kahit saan ko akabalan ti gumatang tilugan. Ay, nagbindot kayo. Ha? Uray manualugan ah. Kabalak agatangan. Na, apay ngaya kasta mo tanti pa nagsasaom. Saan kumamata kasta, abarok? Nagadungay bagbagayo manin. Panawan dak man dito, itawan oras ko makisarita itikas kada kayo. Ha? Ay, awano na talaga. Nagbaliwan ni Carlo. Saan na kasi tisigon nga muna pa'y nagpakumbaba. Uli nga ron pa kahit. Saan pa yun ang makasarita iti nasayaan? Jak magustuhan ti ugali na ita. Iyan-falok man langan. Jak kaya't ti pan nakisarita na kanya kitay. Uray siyak. Hindi na minsan pa nga aldaw nga inyan falawk. Masa irak kami, hindi pa nagsasaw na. Hindi na minsan na nagsabat kami. Una yun na Jaya, Carlo. Nag-vlog lang ang namin pinsan mo na nagbaliw ti ugali na. Imastog na rodain. Isaw tayo tao asa narumbang nga bumaknang. Nga po na mangibadlig may. Kurang nalagan nga ibaga na akabalan na bayadan ti biyag ti tao. Bye-bye amon lakay. Sapay kumaata makamiris tumot laang. Imbag ta nagsabat na, kabsat. Chatak at chat kan ka, ngam di ka mag-agrep-reply. Amumot tayo na busy ka na yon. Awan panawan ko nga reply. Nang runa, no saan mat nga importante. Anya? Anya, ati i-chat mo kanya. Kwa, at dala ang matjay isan ko kan ka nga idea. Aramidam a content mo iti vlogs mo.
Unay kamutay. Awan na. Jak ka sa pulan ng dagiti idea nga ititid mo. Anya? No bilang man adda pa'y idea, ay kat aramidem lata content mo na. Uno saan itid mo latan iti sa bali a vlogger. Apay ngay akas na kamutan nga agsasao, Carlo. Saan kumamot akas taan? Adulakid nga bagbagan. Imbagak lang aro na jak ka sa pulan ti idea. Ado ti mabalin ko apagalaan iti idea asaan la si ka. Ken may sa kabaylak kag bayad. Saan ko apagtatakpunan na kita? Kung naklakit din mo siya klang tinagaramidan ni Pare Carlo iti kasta. Naramid na paigayam kit ka. Katuan. Urayak la na bainan iti kasting imbagana. Hawanan na talaga. Namimpinsa na nagbaliw ni Carlo. Sipod ng rugi ngag-vlog. Un nga rod. Di nalakit pinanunot nga uray kaskasano kat adamot na itulong ko kankwana. Nang ro na iti vlogs na. Imbagam kumakin ko na, parang agnakam. Bay amon. Addan tulat tamot andaw na. Makapasair itirik na. Nagkakwarta lang gapo iti vlogging kat limas tumutin. Kung nga ron, nagngatumot ti pa nagkit-kita nga iti bagina. Adun ti tattao at tinagtagibasit na. Iso apan sinam ka di ti page na. Bumababa ti views na. Kasta? Wun, nakitak idinaminsan nga aldaw. Sa bagay, awan pagtungpalan ti tao analastog ken pangas no sana bumaba. Oh, apay akas na tilangam. Kas laburido ka lakay. Kit-kitam lang aron nga aburido ako, damagan pa lahat. Apay aya. Bungas basit nga ro dagiti views ko. Basitan dagiti agbuhi-buhi iti vlog ko. Kanaksayan pa iti followers ko. Katanya pa'y latnam na maam ngay. Iti kasta nga ugalim talaga bumabati views mo. Adun tinapasakitam. Nasair da. Iso ngay nga follow da kan. Anya? Ay na, uray siya nga asawam, jak magustuhan ti kasta nga ugalim. Saan ka matasigo da kastakot? Ha? Nagbaliw ka laang idi kumitkita kan iti vlogs mo. Iso ngayos lang kanyak no bumabati views mo. Parang mangrik na kamot, Carlo. Oh, si kamot gayam kabsat Carlo. Itaman pa nga imay ka dito balay. Uwan kapsat. Imayak, tada na patag nga ipagakan ka. Ha? Pasensya ka kuman kadagiti na isausawang ko. Naglablabas sakit pa nagsasaw. Iso nga mo ka nasahir ko tirik nam. Nasaya ata na panunot mo dayta. Naamiris ko amin na bigdot. Kaya pa naglablabas. Nagitimbag pagaktiday. Bimabapay kid din ti views ko. Kaya makmaksayan ti followers ko. Imadupay kid di ti bashers ko. Ado ti agkum-comment. Iti sana nasayahat kontra kanya. Angam, amok aga po dayta iti sana nasayahat nga aramid ko. May salang ti kayat asawan dayta. Amo dagiti followers mo ti saan anasayaat nga aramidam iti padam at tao. Yung nasayaat na amiris mo ti panaglablabas mo. Uwan kabsat, naamiris ko amin dagita. Kat nakasagana nga agbalew para iti pamilyak. Na ikaw, titandaanam, Carlo. Tata, Sa kubayan ng rugi kay ti panag-vlog mo. Napadas mo amin arigat ti panagbiag. Blessing day ta para kan ka. Nagro na ti pamilya. Bana, gasa na rumbang ay panakal. Wano aramata mangibabay ti pada matao. ha? Ti panagbalin asikat. Saan kumaan lumakal ti ulaw. Kung saan ang umato ti panagkita na ti bagina. Rumbang ang napakumbabalata. Pakawanan na tata. Aklo na ka nagbidotak. Aklo na. Ngayon tulok ko abaliwan, ti kwarta, ti ugali. Masaya at lukas ka. Sapay na ko ba? Tasaan mo nga aramidan na itiba nagapakasairan. Tirik na ti sa bali ang tao. Ikarik tata. Agbalbali bakon. Uray dagiti sigud agagayam ko. Kat likliklikan takon gapo iti ugali. Mala. Adalkin ka na ita, Carlo. Awan na saya at apagtungpalan tinapangas. Tandaan ang na ita, baraw. Yamanam tanyaman a bendisyon asumang bay iti biyag mo.
Di mo aramatan day tamang tagibasi titipada matao. Tawan din asayat ngayt den ti kinapangas ken kinapalangguan. Alaga ngayam di tan tinagibusan ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insurat ni Miss Donabel Aran. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manan. God bless! Biyag. Ti tao. Kurang day pinted yung akwartak, nanang. Anya, kurangan pa'y laday ta. Ito yan at. Inayon mo, iti kwarta. Thank you, tatang. Iso love na love ka kat. Tasan ka na imo, tatang. Dala, mapan ka nga rudan, anak. Tama nga lumala daw ka. O sige, mapanak nga rin, tatang. Nanang. Andring, spoiled ang matlaunay ti anak na. Mairwam iti daktel akwarta, gapo itar-aramid na. Bakit? Kakaiso na nga anak ta ni Vina. Pasat ti panay patid ko kinkwana dyan aramida. Wen ngam saan nga ta ang ma-spoiled launay ni Vina? Gapo kan ka, lakan? Saan? Danag mon aya. Nanakam di anak ta. Patsya ka di nagundawayan ti ginasaya at taan naganak na. I love you, Vina. I love you too, Alfie. Sapay ko mata din nagtulukuan. Mabalin ka din nga ramidag ti kasta. Kat sikala ti ayayat eh. Sikati kayat kong asawain. Kasanon nagsikukak. Agsikog ka lata. Ready ka nga agbalin nga ama? Wana, takdiran ta, Vina. Ay, Mayakit di Tapno adan pang tenglakkan ka. Napintas ka, Vina. Kinapudno na mabutbutay nga. Ang mga naisukat na. awan tirong ba nga pagbutngam. Kasi ka lang dahil ayatan. Kasta akmat kan ka. Apay anarabyan ka si Mang Pat, Vina. Nag-research siya kay library, nanang. Sigurado ka? Wala, nanang. Ala, sumrakan. Ganda ni inal daw ang marabyan ka. Maudin da ito'y apanagawid mo itinaladaw, ha? Nag-research siya nga ron. Anya kayo matan. Ah, Didak pa'y mawawatan man. Vina, mabit lang! Di na kong inkas kaso. Talagang adda sa bali nga ugali ti anak ko. Lakay, namin ano anakitak ti panagbakbakwar ti anak ta. Madanaga na. Apa ya ba kay? Adda atap ko. Amangan numasikog ti anak ta. Anya? Tinat-atapong mo. Overthinking ka man ako na akon. Bakit? Saan ka di akas ta? Sa bali nga rod parparit na kanya. Dakkel, ti panagtalag ko iti anak ta. Nagkaring adi pala makinumnobyo. Taadal, ti pangpangruna na. Ibagam dagpay so kanya, Vina. Masikog ka kadi. Saan mo't, nanang? Agpudno ka kunak na. Anya ko mga itipudnog katawan mo't. Sa anak mo't amasikog. Oh, aglangan ka iti klase mita. Ha? Apay? Basta aglangan ka, tadda pa pananta. Makita mo, pudno ti atap ko, Vina. Masikog ka. Sorry, nanang. Asino ti ama ti sikog mo? Ikwa. Jay may sa akaadalak, nanang. Ano? Kasano da ito yan? Fourth year high school kayo pa'y laang. Ay na, unay kamatan, Vina, anak ko. Sorry, nanang. Nagayatak laang mat. Nung ubing ka unay, anak ko. Di ka na nagpampanunot matan. Saan da kami kumapagsinahan ni ti boyfriend ko, nanang? Ay-ayatak tinobyo. Pingpay Davi na kan Alfie, tapno pag-asawaan tayo ida. Huwag nga raw na. Gamang kasalungatan. Masikugan ti anak may. Pagadalan tayo pa ida, kat intun makatulpos da, sa tayo ito ida pagkasaran. Agam kasanon ti anak ko, kamsa. Masikugan.
Kasano nga ro da makalpas da iti panagadal da. Nagdinadan. Alaman. Kinamang ano agsasarunon to dagiti anak da nagdinada. Ha? Hanggang... Lakay, di mon ipilit ti kayat mo. Kabsat, no kasta ti kunam, awan maaramidan mi. Ngam denggan tayo kung manuan niya mo timako na dagiti upin. Nanang, tatang, Jack kaya't naagsina kami iti nobyo. Ure siya. Iso please tatang. Agdil na kami ka ni Vina. Saan nga ro da mabalin? Apay di ka makaawat, Alfie. Basta, kahit kung agdil na kami ka ni Vina. Saan na mabalin ko na? Di mo ipilit ti kayat mo. Vina, agriin kan, aldawan. Vina! Awan mati anak ko dito silid na. Ha? Nakalukat ti cabinet na. Awan dagiti kawas na dito eh. Lakay, awan ti anak tayo ti silid na. Anya? Napananangay? Tsaka mo, awanin dagiti kawas na. Anya? Kapsat, adda ka dito iti anak ko. Awanin dagiti kawus na. Pimanaw ti anak ko. Ha? Awan dito'y kapsat. Nukas na pati ti anak mo nagtalaw ba? Ay, wan, kat amok no dito iti ayan na. Kinapuno na. Pati ti anak mi nagtalaw. Anya? So nga, burido kami iti asawa. Kasangsangpot mila ng sapol kan kuha ng awan na sapulan may. Kasano da ito yan? Ay, basol ti anak yun ito eh. Sinulisog ng tumot ngamin ti anak ko. Kabsat, saan kumamat akas taki pa nagsasaong? Awan kumamat ti pabasulan tayo. Taagpada nga agin inayat dagiti upin. Basta basol ti anak yun ito eh. Sinulisog na ti anak ko. Bastos na dya tao ah. Ala, bye-bye amon lakay. Dito'y ti imbaga tinagdamagan talakay. Dito'y ti numero ti balay. Ala, agtuktuktan. Adda ko mati anak ta dito eh. Ha? Oh, anak ko, agyaman akta nakita dakan. Agawid tayo nun. Nanang, Jack kaya't ti agawid. Naragsak kami ka ni Alfie dito eh. Isa palubusan da kami kumanagdan na. Umanaw tayo niti pag-abangan nyo. Sumapul tayo tinapinpinta sa pagnaadat nyo. Ha? Agpaiso, tatang? Lakay, apay akas tamad tan ibagbagam. Bakit? Palugudan tayo daan. Itudtam ti kayat da. Tadarigrigat mo pagsinaan tayo da. Amangan mo agaramid na pa itidakas. Wala, Vina. Ibagam ka ni Alfie, tap umanaw kayo nito'y. Magsapol tayo iti sa baya pagdaanan nyo. Talo iji balay. Sigurado, ariribukan na kayo ti inan ni Alfie. Iso nga aglamang kayo, anak ko. Tigunam, saan ka masapulan, Alfie? Ha? Tata? Talaga akong sintidor dagiti dadakil tinubihan. Ha? Agawitan! Jack kayat? No di mo kaya ti agawid, isardang kong timangtad iti allowance mo. Agsardang kamutan nga eskwela. Anya? Isungag pili ka. Ni Vina, wano adal. Ni Vina ti pilyat, tatang. Kasanungay, saan kan nga agiskwela? Kapilitan tadinak mo tan ikan ni tatang iti kwarta kapagadal ko. Sapay masalsadutak mo din nga agiskwela. Agtuloy ka Tadadanan kan tatang mo amang paadal kan ka. Sayang. Nagrigat. Marigrigatan akon. Makapasadot na talaga. Masadot ako nga agiskwela, tatang. Nagrigat mo ti agiskwela nga ada baby na. Sayang ti panagadal mo, nagsardeng ka. Adda kami mo't kaninanang mo, ang mga awir iti anak mo. Basta man jakon, nabannog akon. Jakon mayulo ti agiskwela. Anya? Tagay saan na kayat ni Vina at agiskwela. Sikat ipagtuluyan ni nga agadal, Alfie. Agpaiso tatang? Uy, basta igad mo ti agadal, way. Uwan tatang.
Ikari, di nakmat nga minon kaya't apagadalan ni tatang ko. Tanaupay ka no, gapo iti inaramid ko. Bayan, nakamin, ti mang paadalkan ka. Alfie, agpa-share tayo man mo iti anak ta. Agriviyok ita. Pasensya at abisi ak. Amumbat nga umadanin ti panagturpos ko. Kastala ka na yun nun. Awan oras mon kada kami iti anak ta. Maawatam kumamat ah. Syakla ka na yun nun ti mga awat kan ka. Mansyakon, nabanuga kon. Papanam, kat graduation di asawam itavi na. Ada importante apapanak nanang. Diyak baka daray ti graduation na. Anya? Ikuyog yun ta anak mi. Tada kayon ti mapan iti graduation na. Ada importante apapanak. Kamlawan na ka baro. Nakalpas ka na ti panagadal mo. Congratulations, Alfie. Agyaman ak, nanang, tatang. Ay, ayan ni Vina. Kuha. Adda na panan na, baro. Hello, Vina. Ayan mo. Agawid ka kuman. Ur-urayon da kadagiti agamam. Agawid ak tulaan no pimanaw ni Alfie di tabalay, nanang. Ah, anya ka din da itang ibagbagaman ako. Saan ko ngay ayatan ni Alfie? Adan sa bali ngay ayatan. Anya? Saan ay apagsasaritaan tayon ti kasaryukin ni Alfie? Ngam apay akas tamit ti bagbagang. Adan sa bali akayat ko pakiasawaan, nanang. Anya? Ngam addan anak yo. Kat anak milata ah. Basta agawid ak tunawanan ni Alfie di tabalay. Kat ikuyog kong tungatan nga agawid di ti lalaki pakiasawaak. Anya? Di ka kadag pampanunot, Vina. Didak mabalin apilitan ang mga yat iti Jakon ay ayatan tatang. Sana mabalin kararamidaw. Pinagandal min ni Alfie tapno maadaan iti trabaho. Kat ada pang biyag na kada kayo iti anak mo. Ngam kastakit ng kararamidaw. Jak nga ruday ayatanan. Sa balin ti kayat ko ita. Agkasar kayo kan ni Alfie. Pagsasaritaan tayo ti panagkasaryaw. Manjak, ni Michael ti pakikasara. Olya. Awan mabalin ko. No talaga di na kung kaya't ti anak yung nanang. Ay ayatek ni Vina. Nganjak mabalin nga idaldal ti bagikan ko ana. No di na kung kaya't. Basol ko matit di. Ngamin, nagkurang ang iti panahon ko ana. Hindi ka dadalakpay. Saan nga umdas arason day ta? Talaga kit di asaan nga pampanunot day dyan na anak ni. Di nala pampanunutan ti anak na ang maapektan. No pa'y kasta nanang. Jaklat abay bayan ti anak ko. Numanugot kayo. Alag ti anak ni. Ha? Pagsaritaan nyo ana imbag day takin ni Vina, baro. Di mo mabalin nga laan ti anak ta, Alfie. Agdalin na iti poder ko ni baby. Agpakpakasya kiti maudi akong daway. Barang agbaliw pa iti panggedang mo. Urnuson ta kumati amin kadata. Awanan ti rumbang ornusan ta, Alfie. Tanupilitok ti agsublikan ka. Saan tamot lang agbalin ang naragsak. Iso ala dingitak. Anyat plano yo andwa, Vina, Michael. Ikasarnak ni Michael, tatang. Uwan tata, ikasar ko ti anak yo. Sige. Pagsasaritaan tayo nga ruden, ti kasaryaw. Diyak kaya ti kanta ti anak mo ni ti balay, Vina. Anya, kunak man no kunam nga ibilang maapudno nga anak mo. Kung kunak lang na jay, ngam diyak pagan ano ti anak mo. Kasaan mo ta nagtaon kanyak. Anya? Ibagam ka na ng kantatang mo, Taiwanan ta ti anak mo. Walo saan, itad mo iti pundo nga amana. Kaili ko ti anak ko. Basit pa'y una ama isina kanya. Diyak kaya't amaya dayo iti sidong ko. Makamu ka. Basta di mo naman ama ipatig ko ta anak mo. Ta saan ang nagtaod kanyak. Michael, kaasi ti anak ko iti bangi rasilid.
May kawa maisina kanya kiti pagturugan. May mayat mo't lang no may sinan kan kay ti pagturugan. Sana nairuam ti anak ko. Kasing agsangsangit. May ruwam to kunak mo. May kakit eh. Tapno maadan tamad to ni ti anak. Jay anak ko. Sino tinapatpatid ka? Di anak mo, ano siya kasawam? Agpili ka. Tanupilyam ti anak mo. Nasaysaya at lang agsinatan. Anya? Kumusta ti panagdenayo iti asawam, Vina? Mayat-mat, tatang. Mayat ko nam ngam apayan aliday ka. Kung apayakin mo tong ka, anak ka. Tatang, Ada problema? masya na kiti anak ko, tatang. Ngamin, saan ang maibilang ni Michael kaspud no nga anak? Kanayon na abugkawan. Iso akabutang ti anak ko. Anya, daytan ti bagbagakken ka. No kastamot lang, alaan milangan ti apo kumi. Pag naudam dito yan. Dua kami iti anak kong agnag dito'y tatang. Tapanawa kon ni Michael. Anya, Sina akon. Napukawan ti panagayat ko kankwana. Gapoy ti aramidan na iti anak ko. Naing pag-oras mo, Vina. Umay ko masarong karan ti anak ta. Ala, sumarag ka, Alfie. Nasayaat mo ti imay ka. Nadamag kong aminti ka dayo dito eh. Iso ngay mayak. Mabit lang ha. Ayabak ti anak ta. Mapana ko, Vina. Kada tayo, kung tudak iti suporta para iti anak ta. Agyaman nak. Di ka madanagan. Tadyak agliway amang tid iti suporta para iti anak ta. Kenwon kaya, itid ko ti invitation card para iti masungad a kasarmi iti nobyak. Ha? No kasta? Agkasarkan? Wen, kat maawis kayo kadananang kantatang mo. Kasta ka di. Kablaawan ka nga ron, Alfie. Agyaman na, Vina. No maminsan, adalat ta dagiti bidot wano kam mali ang desisyon, maiwayat tayo iti biyag tayo. Nga madalat tamat ti maite dagundaway kada tayo, tapno ilintag tayo ti anyaman, ang nagbidtutan tayo. Alaga ngayam, di tan tinagipusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insura ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo amin. Biyag ti tao. Anya kamatan, Willie. May salatawan tinapalabas manipod nagkasarta. Namitakas ti taramidam kanya. Paawanan na ko, Sandra, bakit? Jack mo tinggagara day, Jay. Anya, amom ka di day tangay bagbagam. Jack mo tinggagara, pasakitan tirek nam kahit. Wanan kakit di dibain. Kay basan tinaramid mo ang nagbabae. Ibagam tigas ta. Apay, anyat pagkit kita am kanyak. Awan muna. Saan matakas ta, Sandra? Awan pusong. Managing bubukod kakit di. Bagim lang di pampanunutam. Di mo ama panunutan ti pakasaktan tirik na ti asawam. Nagsakit na talaga panunutan, Duray. May sala ang atawan tinapalabas. Manipod nagkasal kami. Namita, namuak agsinsing narak dagayam ka ni Alice si Jaili. Ay, unay mati ni pare Willie. Hindi na ka man lang pinanunod nga asawa na. Uwan nga rod. Nagdagsan ti barukong ko amang pampanunot asa anak nga umdas para kan kwa na. Iso ang nagbabae. Pakawanam lagtan. Parang agbalbaliw. Dako naman ang nag-promise asanan nga ulitan. Turay,
Ang no, aramidan ng tumanan. Ay! Ikam kiti tipagnakman na. Wana, ika ka talaga iti pagnakman na ulitin na tinaramid na. Hello, Clarice, kanakan. Nakaawag ka mat. Wen, auntie. Apay, kasla napuyatan ka. Agsuy-suyaap ka man. Saan lang akasla? Talaga na po yata nak, auntie. Nanak kumamot ti pakapuyatam ngay. Napuyata na, gapoy ti panagapapadama ng Sandra kan Bayaw Willie. Ha, apay, anyat nagapaan da. Itaman pay. TJ man ngamin abayaw ko. Saan ama kontento kanimanang ko? Nagbabae tiwanan pa Anya, ay unay matenday ta bayaw mo. Apay gwapo ayaman ni bayaw mo. Saan mat akas ta unay ti kinagwapo na? Amo mat tanita panawan, uray awan itsura na, maarami dalat ta tiag babae. Sa bagay matkit diya. Mala, sapay kumangarod tagbalbaliwan ni bayaw mo. Itatanaamuanan ni manang mo tinaramid na. Sapay la kumaa, auntie. Nakaluto akon manang Sandra, mangantayon. Manumaton nga aldaw akaslawan ganas mo amangan. Amangan wa niya pa'y ti mapasamak kun kay ti kasta nga aramidam. Ayabang nga rodan ni manong maawili. Sa dino ka niti ayan na. Aday jayan tilugan na, madama ti repair na ading ko. O sige, umuna ka na di kusina manang. Ayabak ni bayaw tamangantayon. Agyaman ako na ipakait. Gapot tamarik na kanapakawan na kon. Ay, nasakit tirik nak gapo iti inaramid mo kanyak. Ngam gaputan na laos ti panagayat ko kan ka. Napakawan ka. Ikarik, iti ka ano man. Saan ko nga ulitin pa Namiris ko, bindot ko dahil dyan nga naramid ko. Ay, ayatan ka unay-unay. Nasulisogak lang iti dahil dyan nga alis. Ngam, kasi tinakunak. Iti ka ano man, sana na maulit pa Ay, nasayaat nga ron no kasta. Katsapay la ko mga ron. Tanapod no ka iti dayta nga imbagam. Madlaw ko kasla nagmeti pa nag-is-isa mo ita, Sandra. Si kakit dimat, tila madmadlaw mo. Sigurado, okay na kayo ng asawa mo. Wen, duray. Pinakawan kon. Nga oray nasakit lata tirik na. Kasakadi? Katawan pakawan ng lata. Andan to latamot at igundaway, ama punas dahil sa sakit tirik na. Normal day ta asawam kat nga rodjay tao. Ay, sapay lakuma, tagbalbaliwan ti asawam. Anya ti kunam pare. Aging kaita katagsarsara kayo pa lang ka ni Alice itiliman. Hapon pare, hanggang pangasin na. Di mo kumamat ibagbagay ti sa balay ha. Wala kan pare. Saka mo ka. Kaya mo ni bagat mo kat nagbalbaliw kan. Angam saan pa'y gaya? Kahit mo nagbalbaliw pare. Jakmat ka ba alan aliklikan ni Alice? Ngamin, isutid damo ng ayat ko. Sakbaya nagkalay sa kami ka ni Sandra. Saka mo nun niya tibagakan ka pare. Panunutam kumamati asawa ma. Inikan na ka lang arutan iti kung daway ngagbalbaliw. Kan napakawan na ka. Ang arami damadlata. Tinapatag, saan na nga mo pare? Asam ka talaga iti babay, sipon pay. Aklo na pare. Gapo iti kinaasam ko iti babay. Agusto akpekit din ka ni Clarice. Anya? Sino man na Clarice na ita? Diyay ipag ko Kamsat ni Sandra. Nagsiksing amin. Nagpigsa ti apil na. Iso adjak malapdan ti bagik nga gusto kong kuana. Unay ka matang pare. Diyakan mo. Huwag pampanunot ka pa lang. Unusanan. Masiguradong agdigos ni Clarice inton madamdama. Iso nga ikargak da ito cellphone ko dito banyo. Lingdak, tapno saan na madlaw. Alaak man iti video na. Nagkana siya na biyak. Awanan kay tibay na
lalaki. Bastos ka! Clarissa, pangasin. Gusto ko man. No saan anatan nag-cellphone? Jack pa mo akas na tiyan aramidam. Una yun dahi taki na demonyo ti panunot mo. Bilang ka manong ko. Ngam kastakit din tiyan aramidam kanya. Pakawanan ako ma. Jack yung kagaratay jay. Hindi pa lang kat nakarik na. Iti ayat kan ka. Iso naramid ko rin jay. Awanan kay ti ba? Sige, tungpal nak aginggat mo maka. Basta pangasim ha. Hindi mo ko man ibagat kay Sandra. Ngamin, sigurado pagtalawon nak day jay. Anya, saan ko nga ibaga iti kabsat ko kunam? Bastos ka! Saan ka may karing iti kabsat ko? Awanan kay tibayin. Ulbod ka, Clarice! Anya, siyak pa iti ulbod. Kan siyak kawanan ba manang? Naglaing ka nga garami iti istorya. Amok kan mariknak anapud no ti panagbalbaliw ti asawa. Ngamita, yaramidam iti istorya. Manang, sa anak nga gararami iti istorya. Puno matibag bagag. Kan may sa awan panggap ko nga garami iti istorya. Tapno lang dadaalag ti relasyon yung agasawa. Naglaing kan? No ti panagkunam kat sikat ti kanunungak. Gaputa sikat ti kapsat ko. Nagbintot ka. Iso pumanaw ka dito balay. Anya? Pumanaw ka kat di kan agsubsublipay. Manang, panunutam kumamat nga kapsat ta. Ngapsyak ti papanawam. Saan nasayat nga asawa ni Manong Willie? Di mo man pagsawan ta asawa kiti kasta. Gaputa nagbalbaliwan ni Willie. Ala, pumanaw kan! Ay, tsaka muna niya tibagak kan kamare. Duray. Kinasalitam ko maida nakasangwa adwa. Sana ti kabsat mo lang ti pinagpapasam iti pungtot mo. Kabsat mo ni Clarice ng pinagtalaw mo. Ay, di ka ko mamasay riti bagak Damag ko nga agsinsinaraklata nila kay mo ni Alice. Ha? Agsinsinarak da ka no iji ili. Saan lang amay sa tinakay baga kanyak iti dayt na. Ay, nagado. Uray ni Ben. Iso ti kunana dayta kanyak. Anya? Iso, posible na aramid na tikas na iti kabsat mo. Gaputa na asam iti babae ni Willie. Di na siguro nalapdan tirik nana. Iso ana aramid na tikas jay. Nga alaan iti video ti kabsat mo. Kabayatan ti panagtikos na. May sakamat. Agayam ta. Imbes sa tulungan nak ngam kastakit din ti bagbagam. Unay kamatan. Awampay na sayaat mo't. Anya? Malag nagkan dito'y balay. No pinagtalaw na kagaya man ti kabsat mo kanakan. Agyaman ako na kada kayo, auntie. Mala, hustong day tapan nagsangsangit mo, Clarice. Mangan ka kiti, di kag bisbisin, wan. Jack ba'y mabisin, auntie? Agyaman na kita, ha? Noawan kayo. Jack mo no sa dino ti papanag. Gaputa pulos mata dino kon mapakawan ni manang ko. Talagang gimura kanya ako. Awan ang yaman na. Awan sa baling agtitinulong no saan ada tayo. Hagsardang aksapi na nga agadahan. Anya? Diyak ka bala na pagadalan ti bagiik. Ngamin, awan matanti kabsat ko at tumulong kanya. Ay, di ka sumardeng. Tasyak ti makamukan ka. Tumulong nga ka mang paadalkin ka kaanakan. Ha? Anya ka din dito mararamidam. Tunggal agawid kay ti malam na bartag ka. Anyan ti parikot mo. Saan ko mo daw dawatan kan kati kwarta ngay gatgatang ko iti ara ka? Anya? Unay mo tanday tang augalim. Pumanaw ka man iti sangwanak ta mga numatungpa ka. Pumudpudot ti ulok tunggal makikita ka. Anya ka din di mapaspasamak kan ka takas ta ka matan. Saan kan ngay ayaten iso akas tuyak? Mawatam! Anya? Sipot pay! Awan ayat anariknak kan ka. Napilitan aklang anang ikalaysakan ka. Ngem saan ka nga ay ayatan? Ngamin, aging gaita, ni Alice pa'y lang dada iti puso kan panunot ko. Kalpasan ti amin ang nagbasulam kanyak. Pinakawan kang ang kasta ti bagamita. Aglablabas kan!
No ti panagkunam ket itulok kulat ta na tungtung paanak. Nagbidot ka. Ne. Apay day tarupam kumare? Nanano ka? Ko, Gimisit mo taglawlaw ti matam. Jakon maanusan tararamidan ni Willie kanya, Ben. Ha? Kanayon nakapagpapasan iti pungtot na tunggal mabarta. Kanayon nakasto'y tararamidan na kanya. Iso kasto'y matan tinagbanagak. Ay na, mare. Ti kasayatan nga ramidam, sinamon ni Willie. Siya kung timang ibagbagakan ka. Agkumpare kami. Iso nga, amok amin, nagita ramidam na. Ibagakan ka. Hindi na ko makagura. Uray ladwa ti babae nila kay mo. Malaksid ka ni Alice. At dapay ni Marjay. Alice? Kan may sa Jay naramid ni Willie iti kabsat mo. Apanggap na nga alaan iti video. Kabayatan ti panagdigos na. Pudno day Jay. Anya? Nakunak daytan, kaputain namin na matlang kanyak. Nabayagan na pang panggabag na ibaga kumakan ka, mare. Hindi ta mo tagranra na. Nakakaasi di kabsat mo, pinagtalaw mulatan nga awan mo't baso na. Anya? Iso nga itatanam mo amon, magpanunot ka na yung bagmare, wan. Napatpatag di kabsat mo, ngam di babaero nga asawam. Di nakamura di nga patag. Nakaululi magkamanan, Clarice, kaanakan. Ay, kuha ate. Pampanunotag lang amin ni Manang kuha Sandra. No, kumusta nga tamat din? Ay, Kumusta na nga tamat din iti asawan ha? Kayat ko kumati sumarong ka rin balayda. Ngam panagkunakat sanak pa'y anapakawan. mala, di mon panunutan dayta. Dikit di pa nagadal mo ti panunutam. Saan mo apilitan ni Manang mo apakawanan na ka? No saan pa'y nga ita? Ang mga nadan tulat tamat Kailaw ko matan ti kabsat ko ante. Ngam kasla saan ang mailiw kanyak. Ngamin, manumatan na bulan tinapalabas. Ngam dinak man labiniro. Sa pulan na kantulat taday jay, kung naktumad kan ka. Basta ti panunutam, ti panagadal mo pa'y laag. Awanan kay ti bain, Willie. Talaga nga iti uray ka anuman saan ka nagbalbaliw. Ne, anya dayta nga bagbagamon? Di ka naging didi. Amok amin ang dagiti limlimad mo kanyak. Anya? Agasam dayta, kunak no ni Alice lang ti babaim. Namadapay kaya magnagan iti Margie. Anya? Apay, asinot na kay bagay iti dayta ken. Sana na masapol pa mamam na sino tinakaybaga kanyak. Agsina talangan. Total, awan mo't anak ta. Iso na lakalaang para kadatatag sina. Anya? Syakti ka ritem iti sina? Ay, wala! Day talagayam, hindi pa'y lakuma ah. Anya? No adaman ba nagapagbababawyak aging ka ita? Iso ti panangikalaisakan ka, tandaan am dayta. Kapula ang iti kinabapairom, may bagamon ti kasta kanyak. Sige, agsinatan! Pumanaw kan kat saan ka nagsubsublipay. Agdadan na kayon kadagiti babaim. Total, dayta ti kayat mo. Nawayakan! Nabanugak mata na mga awat kan ka. Okay, fine. Kunaklakit din no sino ti bisitak. Nakayumat kaya Manang. Ading ko. Manang, apay kastamat ng tilangam. Okay, aklang ading. Imayak gaputa kayat kakasarita. Pakawanan na kuma. Gapo iti pa ng papanaw ko kan kaidi. Awanan day jay Manang. Kan maysa, napakawan kan. Maawatak batirik nam. Gaputa asawam kat nga rod ni Manong Willie. Pakawanan na ka. Pagbababawyak ti naramit ko. Jaklem pagharop. Timat gayam asawak ti dakas. Sana si ka. Ha? Isutiin saksakit ko. Jak pinanunot nga agkabsat ta. Napatpatag kagayam akabsat ko. Ngam di asawak. Husto kay ti day tangay bagang Manang. Kaputa ti agas tawag at mabalin nga agsina.
Ngam ti agkabsat. Uray mamin ano nga agapa. Agkabsat lat na. Awat sa bali nga agtinulong kan agsin nakit. No saan adata. Ay na, pakawanan na kaading ko. Sapay na kumatikan nakpaitigon daway ang bumawi kan ka. Ano din nagkurangak, isaasul nitak dagita. Mana, Agawitan ni Jebalay, kat iti ka ano man, saan ka napapanawan pa'y? Ti kabsat tayo latta nga ure, at dasaan na pagkikin na awatan. Alaga gayam di tanti nagibusan, di pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Miss Donabel Aran. Isagsagot kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami, ket Diyos tagngina kada kayo amin. Biyag, di tao. Leia, ingkag purchase no malang tani. Naibusan na gititagila ko tayo. Dagasan na kanto ni uncle mo no malpas ka. Wenanti, Agilista ka nga rudan ka dagitigatagam tapno awan malipatam. Jay itlog, ingkanto mangalay jay bangir a pwesto tanalakla ka ijay. Mangala kanto pa iti bagas ken Diyos, ha? Di mo liplipatan, ta isuti mabili ita. wenanti, tandaan nak amin, kan nakalista pa yan. Maalaga rudan. I-text mo to ni uncle mo no dandani ka malpas. Tapno adda ka duam amang bagkat ka dagiti purchase am. Wenanti, o sige, mapanak nga roden, tapno makasubli ka dagos. Na-i-display ka din dagiti pinurchase mo, Leia. Adapay na bati abasit, anti. Gusto pa'y laday ta. Bilagam tinapaglakwam ta isara mo ti store. Ang alas 10. Itong bigat tumanan. Wenanti! Ay, makabanlog matikas to. Nujak la pampanunutin at tultulungan da ni manong ko. Babaan ti libre a panagyan na dito balay da anti. Nabayag ko man ang nagsapulak iti nasaysaya at pagtrabahoan. Ay, jadaktakal ko mabasit ti sweldo. Tapno makaurunungak man. Natanto ko mapagadal ko. Hanggang, sana bale. Mamati ak nga tantumot ti nasaya at mapasama kiti biyag ko. Agawa akitin, tapno makainanaak matan. Ay, anya day chayan. Lumani bagmatan jay kay tita baba. Ay, anya matan. Alas 5 pa'y lang iti parbangon. Nung kasla riringan daman ti taon. Nasipngat pa'y lang iti ruwar. Bumangon nakmalangan. Nakagluto, taos tonto na makaawit ni Manong agapoy ti duty na. Kat makapangan pa'y sakbay ang maturog. Iya, lukat po dyan store. Makikit-kitan ton kabayatan ti panaglutom, ah! Wanangkal! Sige. Sapay ko ng agdigo sak na malpasa ka makaluto. Wow! Ado tinaglakwak ita. Ay, sigurado, nalawa man ang tiisam niya ang tinumakita na ti koleksyon. Ah, ni Mercy agayim ko ti umawag. Hello, friend? Hello, Leia. Anya ka matan. Nakaupat ako nga awakan ka. Apay nga italasong bata. Ay, pasensya kan, friend. Kalkalpas ko nga min ang nagdigos. Tsak nang nagtiawag mo. Okay. Ay, magayam. Kaya't mo ka dito aga, bro. Jacob sa tibos ko. At birbirong iti kadwa na amang bantay dyan akda. Dakkel ka nun ti sweldo. Basta maasikaso na imbag jobing. Ay, kaya't ko friend. Ngam, awampay mo't passport ko. Kut, amangan no rush mo't dayta. Saan? Taimbagak mo't nga awan pa'y passport mo. Yan, uy, na ka naman nga guray. Kasta ka di. Ay, sige, rugyak nga ron nga si kasuan ti mangalay ti passport ko no bigat. Diyak pala ibagbaga kada anti. Uray tatalo abulan ana urnong titangdan ko kadakwada. Umdas mat siguron day diya gastusa.
kanya nga iti rason mo kadante kan uncle mo. Ibagaklatan na ang day off ak. Kan mapanak gumatang iti personal agamit ko. Uray ta itaak lang ang day off. Palumpusan takmat siguro. Sige nga ron, friend. Baliwan tanto man ang tiyag sarita. Bye! Bye, friend! Ay na, nagado ti tao. Imbaglakit din ta intulok na ti walk-in nga aplikante. Ano sa kunda aguray? Tapno malpas kumatla ang ita ti biometrics. Ni, siyak matkaya mo ti next ang ma-verify ti papeles na. Madlaya, masapol ayapan mo ti papeles mo di munisipyo. Ta ipa-clerical error mo. Ta di apelyedo ni nanang mo idibalasang. Katsan nga match dito yung birth certificate mo. Ha? Eh, kasta ka di. Apay nga ta. Kadya nang i-register kan ka ati nagkamali. Iso ngayon ka ipasimpa. Tapno makala ka ti passport mo, okay? Sige, sir. Thank you. Ay, awan. Next! Diyak masangbot no mapanak pala dyan munisipyo. Sapay traffic. Agawid akit din. Hadakan, Leia. Inka magana no di ka pa'y nangan, tasublatan nagbantay dito store. Wananti. Uri kay aginanan ta siya kung tagbantay. Mga laktulatan iti kanot no mabisinak. Dito yak istora manganan. Mala, sige ti baka mo. Inakpay nga ron agsagana, tadalakad ko. O sige, auntie. Leia, agawid na kita tayo naksarong karandananang kandag iti kakabsat ta. Apay, awan trabaho mi tama, no? Nag-resign ako, tas imbang putan dya visa. Inak umili pa'y kadananang sakbay ti flight ko. Ay, kasta aya. Pakitid muntuman nga ron ko ni nanang dito a kwarta. Ha? So, pa'y agastusan da ije balay. Usarak ko mamangalay ti passport nga. At damit problema di birth certificate ko. Ituloy kong tulat na taga-apply no makaurnungak ton. Nala, di kagda na gading. Tano makaurno nga. Tulungan kan itong mga gabrod. Ay na, agyaman ak manong. Ikumusta nak tulangan ka ni nanang. Wait, ala, inakaro din natin ka. Tapno masangbot ko ti last trip nga agawid ije probinsya tayaw. Agmano ak nanang. Ay na. Kumusta kawin ngay? Pasensya kailangan, no itaklaan na kaawid. Agarup 5 bulan mutan, manipod na udi apa nagawid ko. Maawata ka na ko. Numan pa isan ka makaawid. Agsang pumalat na ti kwarta ngay pawpawid mo. Kastamot ko niya ading mo. Namanipod na tayo ti amayaw. Da kayo na dwa tinagbali na katulunga ka mangisaksaka di ti panagbiag tayo. Katagyaman na kiti apo. Tanadaan na kiti anak kakaskada kayo. Nakasingsingpet kayong anak ko. Ala ni nanang. Di da kayo mabalin na baybayan. Ayaw gayam. Umadanin di flight ko. No makaurno nga, ipawit kun to. Tay patarima nyo to'y barong-barong abalay tayo, ah? Ay na, anak ko, agyaman na ka talaga. Kat ikararag ko asapay ko matatarabayan na ka tinambarswa. Kat agbaligi kay tanyaman nga rapaap mo. Agyaman na ka nanang. Ay, gayam. Ayan dagiti daddo makakabsat ko. Nang rugin ti eskwela da. Kat Sabado kan Domingo lang agdada dito'y balay. Ah, Nagadayo mga minti mapagpag na. Iso pinag-dorm ko langan ida. no kasta agmay-may sa kayo dito balay. Ay, amukon. Motor tulat tante umuna agatangan tayo. Tapno saanan nga agabang dagiti kakabsat ko. Kat adan to kadwayaw. Mala, sikati makam mo. Ay, kumusta gaya man daan ti kan uncle mo? Kan jay adem, kumusta matan? No umawag ngamin kat saan nga gistorya? May atlat tamot ah. Adalat tamot may istoryada ah. Takurang mo ti may tultulong ko kadakwada nanang. Ano niya man ti mangmangagyo kadagiti kakabsat dante. Baybayan nyo latan. Adan tumot aldaw. Ada tayo ti makatulong kadakwada. Leia, nalpasan ti talo tawan na kontrata kay Jabron. No kayat mo, ag-apply tayo dyan Japan.
Adam mo kapag eskwilaan ti Japanese language ija ili. No makapasata, makapagtrabaho tanto ija Japan. Ay na, sapay la kuma, friend. 6 years mo nagtrabaho kada antem. Nagpabalat ta ti sahod ni. One pa day off mo. Kan all around ka pa. Huwag nga ron, friend. Isungawan urnong ko ta nagbasit mo ti sweldo. Kasaritam to nga rod idan. Agpakada ka. Ibagam ti agpaiso kada kwada. When Mercy, kasaok niyan ti madamdama. Kat ibagak ti plano ta nga ag-eskwela. Sige. Kat namnamak at akdaram mo ti arapahap mo para itibagi. Saan ati kayat dalaang ti masursurot? When friend, kat agyaman akmanan. Auntie. Anyat ibagam, Leia. Napagnumuan mi iting kayim ko ani Mercy nga ag-eskwela kami iting Japanese language. Kat agpakada ako man. Anya? Sino nga'y tinamnamang nagbantay dito istor? No agsasao ka, kasla na lakat agbirok iti kasukat mo. Adamat ni Insan Marie. Ure tawan trabaho na, auntie. Mabalin siguro nga isupay lang tagbantay kabayatan ti panagururay iti kasukat ko. Ay saan? Surwan nakit din nga antem. Kan maysa, agap apply ti anak ko. Kasanun no makapasa iti interview na. Saan asika ti pakadadaalan ti plano na? Auntie. No kayat mo ti ag-eskwela, agbirok ka pa iti kasukat mo. Kan isurong pa iti trabaho na dito isakbay a pumanaw ka. Wan, auntie. Rumwarak ko maitatag kita kami ka ni Mercy. Mala, sige. Basta di ka agbaybayag, taado ti aggatang iti malam. Leia, good news. Imanugot ni Sally amang sublat kan ka ngaglakoy gestor ni Antim. Agpasyudad ka no inton bigat. Awit nanto ti gargaran na. Ingkat tulatan sabta ni Jeparadahan ti bas. Ay na, maragsakan na, friend. Kamaudyanan na. Maaramid kunti kay kayat ko. Thank you, friend. Awan anyaman na. Ay, adan ti maestro tayo. Ay, wingag paiso. Intay jisango tapno may concentrate at agdengag. Ay, nagrigat magkayam ti sao ti hapon. Oh, adawag mo, friend. Nangkal ko, friend. Sumbat ang biitan. Uray ta di pa imot ng rugi ti klase. Hello, uncle. Ikaw pa ilan nakababrod. Naglastukan. Nagadwa mi school ko. Ngam itakala sumumpat. Sorry, uncle. Busy ak ngamin. Nakalas-lastukan. Di mo bagay ti umasinsaw. Napalangkwad ka. Umawag ak to no madamdam, uncle. Tamang rugin ti klase mi. Bye. Ay, Agumbukat samat ni uncle mo. Wen, friend. Gaputadyak na sungbatan adagos ti awag na itay. Limas tugak ka nun. Sobra matday tang asawa ti Antim. Nalabas mat yung agsasaw. Sana bali. Pumanawak to ni Balay da Antique, Mercy. Mala, paspasin siya amlat taidan, friend. Wen, nasanay akon. Kastamot lang ti trato da ni manong ko idi. Ngam, maawatan mi. Tamakipagnanaadla ang tigabsat ko kadakwada. Numan pa'y tumultulong ni manong iti gasto si Balay da. Para lang iti makan kan bills. Adalat tamakunada si ka. Masansan pa nga istoryaan da kami kadagiti dantuma akabagyan mi. Kat nagaalas ti bagbagada. Mala, lalaingan tangarog ti agadal iti sao ti hapon. Tapno may pasata ti interview. Dahil iti may sa awagas. Tapno makapanaw kan iti poder da Antim. Hello, Leia. Kablaawan ka. Naglaing ka talaga. Top student kan top choice na kakano di employer anang interview kada tayo. Ha? Punta ka dito, friend? Nakapasa? Wan, adak dito yung office ita. Urayan kan tulat ta dito numalpas kayo dito orientation nyo. Lagbit kayo, man. Nalpas ka din ti orientation nyo? Wan, katay na. Nagado ti requirements. Apaman ang makasublita ijili tayo. Ipagnakmatan dagiti ka sa pulak a papeles.
Ayan mo. Ba't di sali nga magbambantay dito, Istor? Ayan na nga tan. Pampanawan na gayam to'y Istor anak kalugat. Numatakawan to'y Istor. Dakas kanyak day dyan agbambantay. Lakay! Ayan mo, nakitam ni Sally? Ha? Hawanan kayo itibain? Nagalasan titsuraan nyo atwa! Bakit kunak no marabyan ka ako nama? Ay, Sally, rumar ka na. Hoy! Ang subli ka dito, Sally! Traidor ka! Bakit? Kaitan huston! Apay na kita ba, no? Di mo pundaris, Pumanaw kan! Hawanan kay tibahin! Babaero ka talaga! Pati para bantay ti Istor patusam! Arsab ka matalaklak kaya! Bakit? Pakawanan na ko ba? Sinulisog nak na dyan, babae. Basta pumanaw kan! Di kan pagan-anaw! Agsinatan! Hello, auntie. Kumusta kayon ka ni uncle? Awa na ti asawak. Nabayagan a pinapanaw ko kaanakan. Anya? Apay ngay? Di na ba ikat ti kinababaero na? Iso asini na akon. Anya? Kat nimat Maria kasinsin mo. Masakit ka na kan. Na-schedule ti operasyon na iton malam. Iso na imawag hagan. Ako tibusbusan niya kwarta ka na kan. Bumulod ako maiti kwarta. Ay, wala, auntie. Manuti ka sa pulan nyo. Ibagayo, tagpawita ka dagos. Ay na, ang yaman na Clea. Nagsayaat ka kaanakan. Si dadaan nakatumulong. Basta lakit di adda, auntie. Kan agkakabagyan tayo, isong agtitinulong tayo. Pagkawanan ako, baka nagitinaramit ko, hindi ka labas. Diyak pagarupan, nga nagiti amin, akabagyan tayo. Na kayo nga ang kabsat, ti sinadaan at umulong iti tiyempo ti Riga. Uray nun ako spagak ka na kayo iti kalabas. Sinadaan kayo na tumulong. Sorry, kanang hindi amin ngayon. Hala, husto nanti. Di ka agsangitan, tanapakawan ka yun. Agyaman na ka. Awa na tistor ko. Nabangkrapin ka, anak. Anya? Naguyod ko amin na po na tistor ko. Ala, di kayo madanagan, auntie. Tulungan kayo amang ibangon manan iti istoryo. Asikaswan nyo pa ilaang ni Insan Marie. Tapnaging bagan.